Kas me võime alustada? Võime alustada, isegi peame alustama, ma arvan, muidu meil läheb ajaraamiga natuke kitsaks. Nii, minu nimi on Janno Järve, tulen Eesti Rakendusuuringute Keskusest Center ja aitan tänast päeva tüürida. Ja tüürima me peame siis kahte ettekannet ja ühte paneeldiskussiooni. Et kaks ettekannet, mis võtavad laias laastus esimese tunni meie tänasest ajast. Räägivad siis IKT erialade tudengite töötamisest, see on esimene ettekanne, ja teine ettekanne on tudengite õpingute katkestamise põhjustest IKT kõrghariduses. Ja loodetavasti siis tuginedes nendele ettekannetele, aga igasugusele muule laiemale teadmisele, mis meil on, püüaksime me siis paneeldiskussioonis natukene arutleda selle üle, et kuidas selle katkestamisega lood on, kui suur probleem see üleüldse on ja kui see on probleem, siis kes ja kuidas, mida tegema peab, kuidas kohanema peab selle jaoks, et seda vähem oleks. Aga selleks, et mitte pikalt jääda siia ette jutustama, ma kutsuksingi lavale meie esimese ettekandja, Sten Anspali, kes siis räägib meile IKT erialade tudengite töötamisest. Sten, ole hea. Tere ka minu poolt. Annan siis lühikese kokkuvõtte uuringust, mis käsitles siis info- ja kommunikatsioonitehnoloogia erialade tudengite töötamist ja see oli siis uuring, mis valmis teadusprojekti PRIST raames ja mille raames siis viisime läbi sellise teemaga rakendusuuringu. Ja see uurimisküsimus, mis motiveeris meil seda uuringut, oli siis see, et kas vastab tõele väide, et IKT tudengite madala nominaalajaga lõpetamise määra põhjuseks on see, et IKT ettevõtted palkavad tudengeid ülikoolist, mille tõttu neil ei jää siis aega õpinguteks enam. Ja siin on nüüd selles küsimuses, mida aitas siis püstitada meil infotehnoloogia ja kommunikatsiooni liit. Siin on nüüd põimunud mitu küsimust, tegelikult me lõime nüüd selliseks kaheks väiksemaks tükiks. Esiteks siis see, et kui suur osa nüüd IKT ja mitte IKT õppekavadel õppivatest tudengitest töötab üldse õppimise ajal. Ehk siis hõivemäärad. Ja teiseks, vaadates IKT tudengeid, siis kui suur osa IKT tudengitest töötab õpingute ajal IKT ettevõtetes. Ja see, kuidas me nende küsimustele vastamisele siis lähenesime, oli siis kasutada riiklikes registrites sisalduvaid andmeid. Üks neist oli siis Eesti hariduse infosüsteem, mis sisaldab andmeid üliõpilaste õppimise kohta, nominaalajaga lõpetamise kohta. Ja teiseks maksu- ja tolliameti andmed, kuhu läheb siis info sotsiaalmaksuga maksutatava tulu kohta, mille järgi me siis hindasime seda, et kas mingil ajaperioodil õpilane töötas või mitte. Ja see analüüs sai võimalikuks tänu aktsiaseltsi Küberneetika poolt loodud turvalise ühisarvutuse tarkvarale nimega ShareMind, mis on maailmas unikaalne tarkvaraplatvorm ja see võimaldas meil sellisel huvitaval kombel viia analüüsi läbi, teha statistilise arvutusi selliselt, et algandmeid jäid tegelikult privaatseks, ehk siis tegelikult algandmed oma algsel kujul maksu- ja tolliametist välja ei liikunud. Ja me sellest tegelikult räägib veidi ajapärast pikemalt aktsiaseltsi Küberneetika Baldur Kubo, kuigi Janno ütles, et meil tuleb kaks ettekannet, siis me ületame tegelikult plaani ja me teeme lausa kolm ettekannet, nii et üle järgmises siis Baldur räägib pikemalt, kuidas ShareMind töötab. Uuring valmis projekti PRIST, ehk siis privaatsus säilitav statistika raames ja rahastati siis Euroopa Regionaalarengu fondist. Ja alustuseks siis see nii-öelda lähte ülesanne, et illustreeriv, motiveeriv pilt, mis meil ka välja tuli, mis leidis ka kinnitus siis meie nende andmete pealt, et nominaalaega lõpetamise määr tõepoolest IKT tudengite hulgas on madalam kui mitte IKT erialadel õppivatel tudengitel ja vahe on üsna märgatav. See on nüüd bakalaureuseõppe kohta käiv joonis sama, me leidsime siis rakenduskõrghariduse ja magistriõppe kohta.
Ütlen seda ka, ma olen ennist ei ütlemata, et me vaatasime siis kõrgharidust, rakenduskõrgharidust, bakalaureusõpet, magistriõpet ja vaatasime siis tudengeid, kes astusid sisse alates aastast 2006. Ja kui me nüüd võtsime sinna kõrvale selle, et millised on siis tudengite hõivemäärad, vasakul pool on nüüd mitte IKT erialadel õppivad tudengid, paremal pool IKT tudengid. Ja endalegi üllatuseks mõnevõrra siis leidsime seda, et tegelikult hõivemäärad IKT tudengitel ei ole kõrgemad kui mitte IKT tudengitel. Et noh, sõltuvalt aastast on ka erandike aastaid ja siin on need erinevad jooned tähistavad siis erinevaid nii-öelda õpingute aastaid, esimene, teine ja kolmas aasta ja siis vastavalt siis mööda X-telgi jooksevad siis konkreetsed vaatlusaastad. Ja me tegelikult näeme, et enamikul aastatel siis kursuste võrdluses mitte IKT tudengite hõivemäärad on pigem isegi kõrgemad kui IKT tudengitel. See on nüüd jällegi bakalaureuseõppe joonis. Rakenduskõrghariduses me näeme üldjoontes sama pilti, mis on isegi võib-olla veelgi üllatavam arvestades, et rakenduskõrgharidust võiks olla see õppekorralduse poolest kergem ühitada õpingutega. Aga erinevus tuleb sisse magistriõppes. Magistriõppes nii IKT kui mitte IKT erialad on tegelikult valdavalt hõivemäärad on väga kõrged ja töötamine on paistab olevat normiks. Ja siin me näeme tegelikult IKT tudengite hulgas enamikul aastatel kõrgemaid hõivemäärasid. Kui me vaatame seda, et kui palju IKT tudengid töötavad, siis bakalaureuse õppekohta selline joonis, see on nüüd histogramm, siis sagedusjaotus, et mitu protsenti siis töötab aastas 1 kuu, 2 kuu kuni 12 siis. Ja me näeme, et see aastas töötatud kuude arv õppe aastate lõikes siis kasvab. Esimesel aastal on siis suhte võrdlus siis nii-öelda vähem neid, kes töötavad näiteks 11 või 12 kuud aastas võrreldes siis kolmanda aastaga, et kolmandaks aastaks see nii-öelda vähemalt 11 kuud aastas töötavad üliõpilaste osakaal tõuseb siis 36% kõigist töötavatest tudengitest. Kui me vaatame seda, et kui palju töötavatest tudengitest töötab IKT ettevõtetes, siis siin nendel joonistel on nüüd protsent kõikidest tudengitest, kes töötavad IKT ettevõtetes. Mitte IKT tudengitest hulgas see osakaal on hästi väike, aga IKT tudengite hulgas ta on ka alguses võrdlemisi väike, aga ta siis õpingute jooksul kasvab. Kolmandaks õppeaastaks ta siis kasvab sinna veidi üle 20%, 30% piirimaile. Ja siis see moodustab siis kõikidest töötavatest IKT tudengitest moodustab see 43%, 36-40% vahemikus siis kolmandaks õppeaastaks. Nii et veidi alla poole tegelikult töötavatest tudengitest töötab siis IKT ettevõttes. Aga seda kindlasti ei tasub tõlgendada kui seda, et vähem pooled IKT tudengitest, kes töötavad mitte erialasel tööd, sellepärast, et erialast IT valdkonna tööd võib teha muidugi ka ükskõik mis ettevõttes, ükskõik mis valdkonna ettevõttes. Rakenduskõrghariduses üldiselt protsendid on suurusjärgus samad, ainult et selle erinevusega, et IKT ettevõtetes töötavad tudengite osakaal on veidi kõrgem kui bakalaureuse õppes juba esimesel õpingute aastal. Ja magistriõppes tegelikult on IKT ettevõtetes töötavad tudengite osakaal üsnagi kõrge. Et üle teiseks õppeaastaks juba üle poole kõikidest tudengitest ja töötavatest tudengitest siis sõltuvalt aastast 57-71% vahemikus varieerub. No, järgnevalt räägin lisaks hõivemääradele ka tudengite sissetulekust. Et mõtlen alguseks ära, et need tulemused ei tulnud nüüd suurepäraselt tarkvaraga ShareMind, vaid anonymiseeritud andmete baasil, mis on samuti maksuameti andmed, aga natuke väiksem valim, nii et natuke ebatäpsemad andmed. Aga siiski minu arust üsnagi huvitavad tulemused. Et esimesena ma panen joonisele siis lõpetajate ja katkestajate mediaan sissetulekud kuus õpingute ajal. Ja esimesel, teisel ja kolmandal õppeaastal siis ja
Siin on ka ühtlasi koolide lõikes TÜ, TTÜ ja TLÜ õppurite mediaan sissetulekud. Need lõpetajad on siis mitte nominaalaega lõpetajad tingimata, vaid üldse kõik, kes oma õpingud suutsid lõpetamiseni tüürida, mis tahes aja jooksul ja katkestajad siis samamoodi, et kõik need, kellel õpingud siis lõppesid katkestamisega. Ja siit hakkab silma, et kui õpingute esimesel aastal need, noh, väga suur erinevus võib-olla isegi ei olnud, siin kooliti natukene paistab, et TTÜ-s katkestajate palgad olid juba esimesel kursusel kõrgemad, teiste koolide osas erinevused väga suured ei ole, siis kolmandaks õppeaastaks tegelikult me näeme, et need, kes katkestasid, nende tegelikult median sissetulek oli ikkagi märgatavalt ja oluliselt kõrgem võrdles nendega, kes lõpetasid. Aga huvitav on ka vaadata seda, et mis juhtus pärast õpingute lõpetamist või katkestamist sissetulekutega. Bakalaureuse õppes siis vaatasime median sissetulekuid 1, 2 ja 3 aastat pärast siis kas lõpetamist või katkestamist. Ja me näeme, et lõpetajate palgad olid kõrgemad võrreldes katkestajatega, nii mitte IT erialadel kui ka tegelikult eriti hakkab silma palju olulisem, palju suurem oli see vahe ikate lõpetanute või katkestajate hulgas. Ja erinevused on päris dramaatilised ja need ei näita märki sellest, et nad ajas kahaneksid või koonduksid või ühtlustaksid suurema töökogemusega, vaid nad on vähemalt selle kolme aastase perioodi jooksul nad paistavad olevat küllaltki püsivad. Rakenduskõrghariduses me näeme sama pilti üldjoontes, et lõpetajate palgad on kõrgemad, kuigi erinevused on pisut väiksemad. Need katkestajate palgad on rakenduskõrghariduses on kõrgemad. See on väga võimalik, et see on tingitud näiteks võib-olla nende rakenduskõrghariduse õppurite eelnevast töökogemusest või pikemast töökogemusest. Magistratuuris see pilt ei ole enam nii selge. Et magistratuuris, see on sõltuvalt aastast, kord lõpetajad, kord katkestajad on peal, et IT-valdkonnas. Mitte IT-hulgas isegi tegelikult paljudel aastatel me näeme seda, et katkestajate palgad on kõrgemad. Et seal see seos nii selge ei ole. Lõpetate kasuks selles mõttes. Et oma lühikese ettekande kokkuvõtteks ütleks siis seda, et IKT tudengid tõepoolest lõpetavad nominaalajaga oluliselt vähem kui mitte IKT tudengid, kuid IKT tudengid üldiselt ei tööta rohkem kui mitte IKT tudengid. Ja üks võimalik selgitus sellele on see, et IKT eriala ongi lõpetada raskem kui teisi erialasid keskmisena nii-öelda. Ja laiemalt võib öelda seda, et nagu varasemad uuringud on näidanud, et loodus- ja täppisteaduste erialasid ongi raskem lõpetada või ongi nominaalaega lõpetamise määrad üldiselt madalamad, mitte ainult IKT-s. Nii et see võib olla üks põhjus, miks me näeme neid tulemusi, nagu me näeme. Ja minu poolt kõik ja kui on küsimusi, ma küsiksin täpsustuse selle nominaalaja kohta. Kuidas on defineeritud antud juhul nominaalajaga lõpetamine? Nominaalajaga lõpetamine nüüd on, see on nüüd ehises, on ehise päringuna, me saame tunnused, kas inimene lõpetas nominaalajaga või mitte. Ja kuidas ta on defineeritud seal? Seda ma ei oska, seal võib olla detaile, mida ma ei oska võib-olla kommenteerida. Ma ei tea, kuidas seal täpselt on arvestatud seda, et millised katkestused õpingutes lähevad arvesse nominaalajaga või mitte. Seal ilmselt akadeemilise sõjaväge, neid ei ole eraldi mainitud. Me eraldi seda välja ei küsinud. Et ja siis, kui vaadata seda kohe esimest tabelit, mis oli nominaalaja kohta, need on immatrikuleerimisaastad 2006, 7 ja 8, et 2008 sisseastunud oleks pidanud lõpetama 2011. See oli veel enne seda, kui IT-akadeemia käivitus. See võib nii olla küll. See võib nii olla. Aga jah. Nii, kas on veel küsimusi kellelgi? Aga kui täiendavaid küsimusi ei ole, siis ma arvan, et võib-olla võtame äkki selle osa siit selle teadmise kokku. Et ja lähme edasi katkestamise põhjuste uuringuga. Valdur, jah, aitäh, Sten.
ühtlasi tõesti vabandama Palduri ees, kes on väga lahkesti olnud nõus meile tutvustama ShareMindi. Ja see ettekanne tuleb vahetult peale seda, kui ma räägin natukene meile katkestamise põhjustest. Aga enne kui me uuringu tulemuste juurde läheme, ma tahaksin tänada Hitsat ja ühtlasi ka Euroopa Liitu. Natuke laiemalt see on kohustuslik reeglina kõigi uuringute puhul, sest tegemist on meie peamise rahastamise allikaga, kes siis pidasid vajalikuks sellise uuringu tegemist. Nii et aitäh, meil oli teid see rõõm selle lähte ülesande järgi seda uuringut läbi viia. Kui nüüd mõelda selle peale, et mis meie uurimisülesanne oli, siis põhimõtteliselt me vaatasime uuringute, õpingute katkestamise põhjuseid keskendudes õppekorralduslikele aspektidele ühtepidi ja teisipidi tudengite õpimotivatsiooni mõjutavatele teguritele. Uuringa sai läbi viidud neljas suuremas IT-kõrgharidust pakkuvas koolis. Ehk siis Eesti Infotehnoloogia kolledžis, Tallinna Tehnikaülikoolis, Tallinna Ülikoolis ja Tartu Ülikoolis. Ja küsitleti siis nende koolide IT-programmide katkestajaid. Ja nagu ma juba eelnevalt mainisin, tegemist on küsitlusuuringuga. Ehk siis, kui Sten peamiselt tugines oma andmetes erinevate registrite liitmisele, siis meie viisime katkestajate seas läbi küsitluse. Kokku vastas sellele küsitlusele üle 800 inimese. Ja lisaks sellele me viisime läbi ka ühe hulga fookusgruppe, selleks, et natukene paremini neid küsitluse tulemusi siis interpreteerida ja kuidagi sellist tummisemat tausta saada sellele küsitlusinformatsioonile. Nii, ja natukene võib-olla taustaks ka sellest, et kui palju ja kui suurest üldkogumist me räägime, ehk siis kui paljast katkestajatest me räägime ja kui suur see vastamismäär on, et kui meil kokku see üldkogum on kuskil see viimase kolme aasta jooksul katkestajaid oli 2500 suurusjärgus, siis kui meil neid cirka 800 õnnestus küsitleda, siis suurusjärg, kellega me opereerime, on umbes 1/3 katkestajatest. Ja küsitlusuuringute puhul, noh, kui me peaksime kuidagi mingi hinnangu andma sellele, et kas tegemist on pigem suure valimiga või pigem väikese valimiga, siis noh, võttes arvesse selle gruppi enda suurust, tegemist on täiesti adekvaatse valimiga. Et see on küllaltki suur hulk inimesi, kes meil õnnestus ära küsitleda. Nii, aga nii palju siis tehnilisest taustast. Et võib-olla esimene asi, ja kusjuures see on üks väheseid jooniseid, mis ei pärine nüüd päris küsitlusandmetest, vaid siiski sealt samast hariduse infosüsteemist, on see, et kui me räägime sellest, kui paljud õpilased õpingud katkestavad, siis me tavaliselt kipume vaatama reeglina mingit niisugust näitajat, et vaatame palju inimesi ühel aastal katkestas ja suhestame seda arvu siis noh, sellel aastal mingisse kogu õppurite arvu näiteks, eks ole. Siis me saame suurusjärguliselt protsendid seal paarikümne kandis kuskil natukene rohkem paarkümmend 30 sõltuvalt. Et see on nagu üks näitaja, millega kohati opereeritakse. Aga katkestamise näitajaid on tegelikult päris mitmeid. Ja minule tundub, et võib-olla sellega seotub probleemide ilmestamiseks on natukene parem see vaade, kus me, ehk siis see vaade, mida praegu selle joonise peal ka on kajastatud, ehk kui me vaatame näiteks, et 1, 2, 3, 4, 5 aastat tagasi näiteks sisse astunud, kui paljud nendeks tänaseks päevaks on oma õpingud katkestanud. Me laseme neil seal rahulikult õppida ja erinevatel aastatel on võimalik katkestada. Me näeme, et see kõige viimane tulp, mis siin on, et näitab meile tegelikult seda, et kuskil 5 aastat tagasi igate erialale sisse astunutest bakalauruse ja rakenduskõrghariduse puhul katkestab seal ligi lähedaselt 60% oma õpingud selleks ajaks, ehk siis ei jõua lõpetamisele.
Ja see on minu arust küllaltki kõnekas number ja annab võib-olla natukene parema tunnetuse sellest, et kui palju inimesi, kes siis asuvad ülikoolis õppima, palju nendest siis lõpuks tegelikult ikkagi nagu lõpetamiseni jõuab. Et see on küllaltki märkimisväärne. Me näeme siis magistri ja siis bakalaureuse ja rakenduskõrghariduse puhul on see katkestamise näitaja natukene kõrgem ja magistriõppe puhul veidikene madalam. Aga tegelikult, kui me vaatame seda, ehk siis paljud 5 aastat tagasi sisse astunutest on jõudnud tänaseks lõpetamiseni või ei ole katkestanud oma õpinguid. Või on katkestanud oma õpingud, siis me näeme, et tegelikult katkestanud hulk on päris suur. Nii. Teine asi, mis on võib-olla huvitav ja siin me lähme juba küsitluse tulemustega edasi, on see, et kui katkestati, siis kui kaugele tavaliselt katkestajad oma õpingutega jõuavad. Ja noh, suurusjärguliselt kuskil 30% on vast neid, kes jõuab peaaegu kogu mahu läbi käia. Ehk siis laias laastus tähendab seda, et suuresti see pidur on seal kuskil lõputöö esitamise juures või ongi lõputöö. Et see võib-olla on nagu kõige suurem grupp. Sealt järgmisena paistab välja kuskil cirka 20% ka see, kes on siis käinud alla poole. Ja noh, tegelikult neid, kes ei võtnudki ühtegi ainet või võtsid üksikud ainet, neid on tegelikult suhteliselt tagasihoidlikult. Et üldiselt siiski, kui õppima asutakse, siis noh, päris nii ei ole, et astun sisse ja enamus, ma ei tea, kuidagi saavad kiiresti aru, et see asi neile ei sobi ja astuvad välja või ei lähe õpingutega edasi. Et päris arvestatav hulk inimesi tegelikult läbib kas siis üle poole või peaaegu koguma. Nii, aga nüüd siis õpingute katkestamise põhjustest. Te näete siin joonise peal kahte erinevat värvi mullikesi. See asi on, kui hästi te neid näete. Aga need on siis eristatud niimoodi, et need mullikesed, mis jäävad siia poole, need mullikesed on siis need, mis tähistavad seda vastanute osakaalu, kes leidsid, et need tegurid, mis siin on loodud, et nendel oli oluline mõju õpingute katkestamisel. Ja need teised mullikesed, mis näitavad natuke suuremaid osakaalusid, need näitavad seda, et oli mingisugune mõju, väike, keskmine või suur. Aga mingisugune mõju oli õpingute katkestamisele natuke, nad nagu lisasid sinna juurde, kas nad olid päris põhjus, mis pärast õpingut katkestati, et tõenäoliselt otseselt mitte. Ja nagu me näeme, et kui me vaatame neid põhjuseid, et millel siis nii öelda see oluline mõju oli, mis oli see, mis oli nagu olulise põhjuse, kus inimesed ise arvasid, et jah, et see oli oluline mõju, selleks me selle õpingu katkestaksin, siis majanduslikud raskused ja soov töötada on need kaks asja, mis tulevad meil välja kui peamised põhjused. Ja kui teiselt poolt vaatame, ja sealt võib-olla kolmas siis on tõesti see motivatsiooni puudus, mingil imelikul põhjusel ei nähtud enam mõtet õpingutega edasi minna. Aga mis meile siit tundus päris huvitav on see, et kui me vaatame õppekorraldust ja sellega seonduvaid küsimusi, siis õppekorraldus ei ole küll määravaks katkestamise põhjuseks. Ei ole midagi sellist, mille kohta inimesed ütlevad, et jah, õppekorraldus oli vilet, sellepärast määra läksingi. Et seda üldiselt väga palju ei kohta. Aga seda, et on nagu mingisuguses ulatuses, kas keskmise olulisusega või natuke väiksema olulisusega tegur, mis katkestamiseni viis, seda toodi tegelikult päris palju välja. Et see on võib-olla üks selline asi, mille üle tasub natukene mingisuguses ulatuses mõelda. Et kindlasti ei saa teda näha nagu väga olulise, kõige peamise tegurina, aga kindlasti ei ole tegemist ka teemaga, millele nagu liiga palju tähelepanu ei peaks pöörama. Nii. Muud teemad on juba natukene tagasihoidlikumad, ehk siis see esimene blokk on see vast millest tasub rääkida ja mis seal allapoole on, siis need perekond kohanemisraskused. Noh, lõputöö on jälle midagi sellist, mis võib-olla selle oluliste mõjurite hulgast tuleb seal kuskil 4.-5. välja. Võib-olla see on ka midagi sellist, mida tasuks märkida, aga
aga olulisemad põhjused on siiski ikkagi seal joonis ülemises otsas. Nii, aga lähme siis võib-olla natukene nende teemadega edasi ja võtame selle, millest me räägime või mis need teemad, mis koonduvad siis töötamise ja õppimise alla. Nüüd Sten juba rääkis ka natukene sellest, et palju meil siis neid inimesi on, kes õpingute ajal töötavad ka katkestajate hulgas. Noh, me võime öelda, et cirka pool töötas täiskoormusega ja kuskil seal niimoodi veidi alla 20% suurusjärguliselt töötas siis osalise koormusega. Ehk siis me räägime päris arvest, noh, laias laastus võime öelda, et enamus inimesi siiski suurusjärgu 70% töötas kas osalise või täiskoormusega. Ehk see töötamine on meil küllaltki levinud nähtus. Ja nüüd teine asi, kui me mõtleme selle peale, et miks siis töötati, peamine põhjus oli, mis pärast katkestajad tööle läksid, siis küllaltki ülekaalukalt peamiseks põhjuseks, miks seda ikkagi tehakse, on iseenda ära elatamine. Ehk siis selles mõttes, kui me mõtleme selle peale, et noh, töötamiseks võivad olla ju ka mingisugused muud põhjused, ehk siis see sama erialase töökogemuse omandamise soov või et lihtsalt oleks põnev ja huvitav midagi lisaks teha, siis iseenesest see iseenda äraelatamise ja või pere äraelatamise teema on noh, ülekaalukalt kõige olulisem ikkagi tänase tudengi jaoks. Ja kolmas vaade võib-olla, mida siia juurde samamoodi näidata, on see, et kuidas mõjutas töötamine õpinguid. Ja noh, see on jällegi teema, millest võib ju tegelikult hästi mitut moodi mõelda. Kui me mõtleme selle peale, et inimesed teevad erialast tööd, siis nad saavad tõenäoliselt sellest väga head rakenduslikku praktilist kogemust ja sellest tulenevalt võiksid ka äkki koolis kuidagi paremini hakkama saada. Ehk siis töötamine teatud tingimustel võiks olla koolis hakkama saamisele täitsa niimoodi positiivselt kaasa aitav tegur. Aga valdavalt, kui me vaatame nii rakenduskõrgharidust kui bakalauruse õpet, siis üldiselt siiski valdav osa katkestajatest leidis, et töötamine no, mõjus negatiivselt. Ehk siis neil oli siiski oluliselt keerulisem oma õpinguid lõpetada tulenevalt sellest, et nad käisid tööl. Magistris on see osakaal, kes ütlevad, et on positiivselt ja kes ütlevad, et on negatiivselt, on selline statistiliselt teine teisest eristamatu tegelikult, et see 39-55 ja 29-44 näitab, et noh, tegelikult neid, kes arvas, et on positiivselt ja neid, kes arvab, et on negatiivselt, on niisugune, noh, statistiliselt oluliselt me sendel osakaaldel väga suurt vahet teha ei suuda. Aga rakenduskõrga õppes ja bakalaureuse õppes on täiesti selgelt see negatiivne mõju näha ja olemas. Vähemalt katkestajate endi hinnangul. Nüüd kui nagu seda eelmist juttu kokku tõmmata, siis ja, neid, kes ei töötanud, on vast cirka 20%, täiskoormusega töötas õpingute ajal cirka 50%. Ja töötamine on tõesti levinud magistriõppurite seas. Töötamise mõju katkestamisele tõesti hinnati pigem negatiivseks kui positiivseks, valdavalt võib-olla väikese erandiga magistriõppesse. Üks asi, mida me ei hakkanud joonise kujul näitama, oli see, et noh, üks põhjus, mis pärast töötamine võib omada negatiivset mõju, on ka see, et tööandja, kelle juures sa töötad, hoiakud sellesse, et kas sa, või suhtumine sellesse, et kas sa käid koolis või ja pühendad sellele oma aega, on kuidagi negatiivne, et ütleb, et ot, et kõigepealt on siin tööasjad, need tuleb ära teha ja see kooli asi, et mis sa selle kõike jändad. Et siis tegelikult pigem öeldi, et tööandjate suhtumine on siiski olnud kas toetav või vähemalt neutraalne. Et mingit niisugust hoiakut, et ära sa nüüd seal koolis küll käi, tegelikult enamasti välja ei toodud. Et see hulk neid katkestajaid, kes ütlesid, et tööandja suhtus õppimisse negatiivselt, et neid oli siiski kuskil alla 10%. Et selles mõttes, noh, mingisugust otsest aktiivset tööandjate vastu
seisu õppimisele vast päris kahtlustada ei tasuks, et nad üldiselt siiski paistavad haridust väärtustavad. Aegalt võivad, kui me sellele katkestamisele ja töötamisele fokusseerume, siis aegalt võivad, on sellised mõtted nagu kerget üles kerkima, aga päris nii vähemalt selle uuringu tulemuste baasilt ei paista. Üks asi, mida me vaatasime, oli siis ka see, et mis need peamised probleemid on siis tööõpingute ühitamisel, et no eks nad tegelikult on küllaltki loogilised, et nad ongi see liigne koormus kokkuvõttes, eks ole, ükskõik kumba pidi siis liigne koormus, kui sa kahta asja püüad ühitada. Ja teine asi on siis ajalised konfliktid, kui sa pead ikkagi tööl olema, siis on suhteliselt raske samal ajal klassiruumis olla. Et need on kaks asja, mis on nii nagu nad on. Nii, aga liigume siis vast edasi. Üks asi, mida aegajalt ikka kahtlustatakse, kui inimesed lähevad õppima ja jätavad oma õpingud pooleli, on see, et nad tegelikult päris hästi ikkagi ei teadnud, mida nad õppima läksid ja see asi neile lihtsalt ei istunud kokkuvõttes. Ehk siis see sama eriala teadlikus, et mis see siis kokkuvõttes on, mida nad õppima läksid, et kui oluline see on. No esimene asi, mida võiks vaadata sellele küsimusele lähendas, on see, et miks mindi. Noh, oleme ausad, IKT-s tegelikult täna või noh, eriti praegu on nagu seda kuvandit, et võib-olla stipendiumid võiksid natukene paremad olla, eks ole, ta on poppe noortepärane teema kui selline, eks ole, et noh, üks mõte, millega nagu teoreetiliselt algatuseks võiks mängida on midagi sellist, et noh, lähen IKT-d õppima sellepärast, et äkki saab natuke kõrgemat stipendiumit ja on ülikooli ajal kuidagi lihtsam toime tulla. Aga vähemalt nende katkestajate hulgas, keda me vaatasime, see peamine põhjus, mis pärast tegelikult mindi ikkagi IKT-d õppima, oli sisuline huvi. Ehk siis vähemalt esialgu tundus see põnev. Et see ei olnud mingisugune selles mõttes majanduslik kaalutlus stipendiumide või selles kontekstis. Aga, noh, ja siin võib valida mitu vastust, et selles mõttes inimene sai mitu tükki neid ära linnutada sealt. Neid numbreid kokku liites ei tule 100%, vaid tuleb natukene rohkem. Aga mis on oluline, on see, et tegelikult muidugi need karjäärivõimalused siiski paistavad samuti mängima rolli, ehk siis inimesed läksid õppima selle teadmisega, et IKT-s põhimõtteliselt tööjõuvajadus on suur ja see võimaldab, noh, selles mõttes lahendab su probleemid vähemalt osaliselt ära, et sa ei pea väga hüsteeriliselt kuskil mööda tööturgu töökohta otsima, et pigem on ikkagi see nõudlus natukene suurem kui pakkumine. Et see võib-olla on selline teine asi, mis siis silmas pidada. Ja kolmas asi, mida samuti küllaltki palju välja toodi, oli ikkagi see, et päris suur hulk, kes läks, arvas siiski, et nad võiksid selles asjas head olla, et nende tugevused, mis iganes need tugevused neil siis olid, mida nad on vaimusilmas suutsid enda kohta ette kujutada, et need on midagi sellist, mis aitavad neil sobituvad kuidagi hästi IKT-ga. Et see on see asi, mis siis nagu võimaldaks neil edasi liikuda. Ja tõesti, et kui me vaatame siin selliseid põhjuseid, noh, mis sageli, aga vähemalt linnalegendi põhiselt mõningatele raskematele erialadele minemisel on nende valimise põhjuseks, ehk siis kas seal madal lävend näiteks mõnes kohas või tehnilisemalt laadi põhjused nagu stipendiumide kättesaadavus, tegelikult need ei ole vähemalt selle seltskonna seas, keda me küsitlesime, väga oluliseks põhjuseks. Aga noh, muidugi, mis stipendiumid puudutab, nii nagu härra Viloga tegelikult oma kommentaarina mainis, et tõenäoliselt need inimesed, kes katkestasid ja meie valimise sattusid, et nii-öelda nende sisseastumise ajal võib-olla see stipendiumite ring oli ka IKT poolel natuke tagasihoidlikum, et ma ei tea, seda võib hiljem nagu arutada või kommenteerida. Nii. Nüüd üks asi, mis on ühtpidi ootuspärane, aga teisipidi võib-olla tasub
tasub siiski või väärib siiski väljatoomist, on see, et katkestajate hinnangud õppekava sobivusele sisseastumise hetkel ja noh, pärast seda, kui nad juba katkestanud olid, noh, iseenesest olid muutunud. Ehk siis ühtpidi on see märk sellest, et neil siiski päris head ettekujutus sellele, mida seal õppekaval lõpetatakse ei olnud. Et kui me vaatame neid inimesi, kes sisseastumisel pidasid seda õppekava enda jaoks kas siis väga sobivaks või pigem sobivaks, siis noh, suurusjärguliselt jah, need, kes arvasid, et oli väga sobivaks, hindasid seda väga sobivaks, oli seal suurusjärgus kolmandiku ringis, pärast seda oli neid alla 20%, pigem sobivaks hindas noh, suurusjärgu 57-8% ja pärast seda kuskil seal ligi 40% kandis. Et selles mõttes nagu see arvamus korrigeerus küll. Aga selle juurde ma tulen võib-olla hiljem natukene tagasi ka. Et selles mõttes jah, no, tõenäoliselt inimeste pilt sellest, mida neile õpetatakse, mida õppima läksid, noh, muidugi natukene revideerub. Noh, ühtpidi on see tegelikult ka mõistetav, sest aga samas, noh, kui mõelda tagasi nende teiste uuringu tulemuste peale, mida ma võib-olla siin slaid on või kemini pilte on päris palju seal joonis raportis, et ma soovitan kõigil seda niimoodi sirvida pärast ettekannet põhjalikumalt. Aga noh, iseenesest näitajad selle kohta, et kuivõrd palju ja kui põhjalikult uuriti enne sisseastumist seda, millega tegemist on. Et noh, kui paljud tutvusid põhjalikult õppekavaga näiteks, eks ole, et siis tegelikult nende inimeste osakaaldud suhteliselt tagasihoidlikud. Et see väga, väga tavaline tegevus tundub vähemalt selle katkestajate pildi pealt. Ei ole, et enne sisseastumist ma teen endale hästi põhjalikult selgeks, mis asi see on, mida ma õpin. Et selles mõttes, noh, see natukene peegeldub ka siin. Aga jah, et kui me mõtleme selle peale, et erialateadlikkuse peale, siis tõesti, kui enne õpingut algust hindas circa 90% katkestanutest õppekava enda jaoks sobivaks, siis pärast katkestamist arvas sama circa 50%. Noh, see ongi nüüd see küsimus, et kas selle 50% ees sõna vaid 50%, siis natukene ilmestab või natuke sõltub sellest, mis nurga alt vaadata. Et see ühtpidi näitab selgelt seda, et inimeste hinnangud korrigeerusid, aga teisipidi ta näitab seda, et ka pärast katkestamist, noh, tervelt pool katkestanutest, no siiski seda valdkonda iseenesest peab jätkuvalt enda jaoks teemat põhimõtteliselt oluliseks, et nad IKT sektori jaoks ei ole selles mõttes tegemist nagu, valdkonna jaoks ei ole tegemist nagu kadunud inimestega, et kes nüüd nagu, kas toimub suur väljaränne mingisugustesse teistesse õppealadesse kavadesse, et selles mõttes nagu seda materjali, millega tööd edasi teha, selles mõttes, et töötad edasi inimestega, kellel on huvi IKT vastu, on nagu selgelt olemas. Seal on erinevaid põhjuseid, mis pärast siis see muutus võib, niisugune muutus võib olla toimunud, aga noh, inimeste aru saame õppekavast tõenäoliselt, aga mis seal salata, see on retrospektiivis küsimus. On selline küsimus, mida me küsime inimeselt, kes noh, kunagi katkestas oma õpingud ja mis seal salata. Inimesed tõenäoliselt natukene ratsionaliseerivad oma otsuseid, mis nad on siis lõpuks teinud mingisugusel maal, ehk siis nad ilmtingimata ja pruuginud põhjused olla päris need, mis seal päris alguses olid, vaid seal on kindlasti juures ka natukene seda tema enda kui inimese muutumist ajas. Et seda võib ka olla üks põhjus, mis seda kõike kujundab. Noh, mis on võib-olla natukene kõnekas, on see, et õppekavaga ei olnud üldse enne õpingute alustamist tutvunud seal 25% inimestest. Et see on üks selline, noh, seda ühtpidi ei ole palju, aga teisipidi, kui me ütleme, et üldse ei olnud tutvunud, et siis nagu teisipidi jälle on, et see on võib-olla üks asi, millele tasub jälle tähelepanu pöörata. Ja IKT-ga varem kokku puutunud ja eelnevalt õppekavaga tutvunud katkestajad hulgas oli harvem vähem neid, kes siis leidsid, et,
et vale erialavalik on see, mis, mis tõttu nad katkestasid. Ja noh, lihtsalt võib-olla ka rõhutamaks seda, et need, kes et noh, et need, kes katkestavad, et need ilmtingimata ikate sektori jaoks kadunud ei ole, on see, et kui me vaatame, et mida siis katkestajad pärast katkestamist teinud on. Et okei, okay, jätsid õpingud pooleli, et mis siis sai edasi. Et siis kui me vaatame esimesel tasemel ja teisel tasemel õppimist, teine tase siis magistritase siin, siis me tegelikult näeme, et esimesel tasemel, ehk siis baka- ja rakendus kõrghariduse katkestajatest tegelikult IKT-s töötab siiski seal kuskil natuke alla 40% suurusjärguliselt. Ja kui me vaatame magistrit, siis noh, tegelikult siiski arvestatav enamus. Et pea 2/3 ikkagi töötab IKT valdkonnas. Et see võib-olla on selline oluline asi, mida samuti välja tuua. Nüüd õppekorraldusest kaavast mõned sõnad, et üldiselt neid asju, mida, millega, noh, mida välja toodi õppekorralduses, on päris mitmeid, aga ma arvan, et sealt raportist on neid selles mõttes natukene lihtsam lugeda, et me vaatasime erinevaid õppekorralduse aspekte. Aga noh, üks asi, mis katkestajate puhul selgelt silma jäi ja välja tuli, oli see praktilise suuna liigne vähesus või midagi sellist. Tundus, et nad oleksid eelistanud mingit natukene praktilisemat lähenemist haridusele, olgu see siis õppe ise praktilisema suunitlusega või siis see, et kuidas seda õppeainet parasjagu antakse, et kas seal on rohkem sellist praktilist ülesannet midagi kuskil teha versus, ma ei tea, auditoorne loeng näiteks, eks ole. Et siis mõlemas nendest aspektidest oli katkestajate hulgas neid inimesi, kes eelistasid seda praktilist poolt natukene rohkem. Ja võib-olla üks asi, mida võiks välja tuua, on see, et kui päris lõpuni tegelikult või noh, nii-öelda seal kuskil lõpu eel katkestas meil vähemalt osakaaludena nagu kõige suurem hulk, natuke seal alla poole oli neid või 40% kandis, et siis kui vaadata seda, et mis olid need põhjused, miks lõpu või diplomitöö valmis ei saanud või raskuseid valmistas, siis päris paljud tõid välja kas motivatsioonipuudust, mis on üks asi, aga just teemapuudust ja liigset ajamahukust ka. Noh, selle ajamahukusega on nagu on, et ega need tööd nüüd nii kiiresti kuidagi väga lihtsalt vast ka valmis ei saa saada. Aga mis puudutab motivatsioonipuudust ja teemat, et siis see iseenesest on küll midagi sellist, mida noh, võiks nagu juhendamise puhul selle üle võiks nagu natukene mõtiskelda. Et ma arvan, et hea töö juhendamise korral tegelikult see mure, et ma ei tunne, et mul oleks millestki kirjutada. Et seda tunnet võiks ikkagi suhteliselt vähe olla, et see pigem kipub ikkagi siis olema, kui sa oled oma teemaga suhteliselt üksi, pidid kuskil midagi ise välja mõtlema ja siis kuidas siis parasjagu läks, kas sul siis nagu õnnestus kuidagi midagi kavalat välja nuputada ja sa tõesti tunned, et sellel on mingisugune nagu sisu, mida sa teed või sul ei õnnestunud midagi väga kavalat välja nuputada ja kõik see tundub nagu väga mõtetu. Ehk siis ma arvan, et see motivatsioonipuudus ja teemapuudus ja noh, juhendada ja juhendanud seda otseselt toodi suhteliselt vähe välja. Aga noh, need on tegelikult üks juhke suurem blokk. Võt, nii. No, õppejõudud õpetamismetoodika kriitikana, jah, nagu me juba mainisin, seda sama teooria ja praktika ühitamist. Ja, aga üks asi, mida noh, muidu see ettekanne kisub nagu väga selliseks, mis kõik on katkestajate arvates halvasti. Et siis noh, näiteks seda, et õppejõudude ainealaste oskustega oleks mingisuguseid tõsisemaid probleeme, mida soovitaks välja tuua, et see oli üks asi, mida kohtas väga vähe.
seda praktiliselt ei olnud. Et pigem võib-olla see kriitika on nagu sihuke pedagoogika või andragoogika valdkonda sellest siis, keda me õpetame, aga just need õpetamismeetodite poole niivõrd, mitte niivõrd selle poole, et õppejõud ei valda ainet või teemat. Et see, seda üldiselt väga nagu välja ei toodud. Ja noh, jah, õppekorralduse poole pealt seda tuli ka päris palju ette, et öeldi, et sihuke ajutiselt suur või liiga muutlik õppekoormus on asi, millele kuidagi peaks tähelepanu pöörama, aga noh, seal on paratamatult natuke asjad kinni selles, et kui sa jätad kogu semestri jooksul oma asjad tegemata, et siis kujuneb see õppekoormus küllaltki suureks kindlasti vahetult enne eksameid, et noh, seal on kahe otsaga asi, võib-olla õppekorralduslikult küsimus on lihtsalt selles, et kas on mingisugused selged miilikivid semestri sees, mis ei lase tegelikult asju õpetamata väga jätta, või õppimata väga jätta. Nii. Õppenõustamine on ka üks asi, mida me tegelikult vaatasime. Meie enda hüpotees oli see, et noh, iseenesest võiks ju see olla üks vahend, mis aitaks. Enamik katkestajatest õppenõustamist ei kasutanud ja peamiselt ei kasutanud selle tõttu, et nad ei pidanud seda vajalikuks. Nüüd need, kes kasutasid, need olid tegelikult selle teenusega küllaltki rahul. Et päris seda ei olnud, et käisin ja et ainuke asi, mida võib-olla nagu mainiti või etteheidet, oli see, et kättesaadavus oleks võib-olla natukene parem võinud olla nendel, kes kasutasid. Aga päris suur hulk ei kasutanud ja ei tulnud ka selle peale eriti, et miks nad peaksid õppenõustamist kasutama. Nii. No, natukene võib-olla lahendustest ka, et milliseid lahendusi siis pakuti, kui me küsisime inimeste endi käest. Siis tasuta osakoormusega õppe oli üks asi, mida arvati, et see võiks olla midagi niisugust, mis oleks väga hea. Ehk siis parem informeeritus sisseastumisel ja parem karjääri nõustamine on ka midagi niisugust, mis lähevad sinna nagu nõustamise poole peale. Muudatused õppekavas ja muudatused õppekorraldused, need on noh, tõenäoliselt sihukese korraldusliku poole peal peamiselt selles võtmes, et kuidas paremini õppimist ja töötamist ühitada. Aga ka see tasuta osakoormusega õppe iseenesest tüürib nagu sinna samasse valdkonda, et päris paljuski katkestajad näevad seda, et nad noh, tegelikult võiksid jõuda lõpetamiseni, kui lihtsalt neil oleks natukene lihtsam seda õppimist ja töötamist koos kuidagi korraldada, et see oleks kuidagi natukene lihtsam. Natukene mõtlesime ka selle peale, et noh, natukene mõtisklesime stipendiumide peale, selle teema peale, et kas stipendiumid võiksid kuidagi katkestamist vähendada ja üks mõte, mida me siis koos Hitsaga arutades siia küsimustiku sisse panime, oli see 160-eurose stipendiumi parem kättesaadavus. Aga ausalt öelda, nojah, bakalaureuse õppes inimesed ütlesid jah, et see võiks olla küll midagi sellist, mis aitaks katkestamist vähendada, magistriõppes tegelikult pigem mitte. Et need inimesi, kes arvavad, et jah, vähendaks on suhteliselt, on umbes täpselt sama palju kui neid, kes arvavad, et ei vähendaks seda midagi. Ja noh, iseenesest muidugi, kui mõelda selle peale, et mis siis nagu, kui suured need stipendiumid olemuslikult olema peaksid selle jaoks, et nad suudaksid nagu palgaga tööturul konkureerida. Et siis, noh, see on üks juhu minu arust suurem mõtlemise koht, suure tõenäosusega me ei jõua niisugused stipendiumid maksta, et need kuidagi palgaga väga suurel määral konkureerida suudaksid. Ja teisalt, noh, paistab, et selleks, et oma õpinguid finanseerida tänapäeval tudengid siiski leiavad, et ilma töötamiseta ja nende stipendiumidega, mis neil täna on, nad kuidagi hakkama ei saa, mis tähendab, et see õppimise ja töötamise kombineerimine päris arvestatav osa tudengite jaoks on nii ehk naa kindlasti teemaks. Kui me juba ütleme, et kuidagi teda õppimist ja töötamist peab kombineerima, siis need paindlikumad tunniplaanid, suuremad e-õpped ja erinevad osakoormuse võimalused on tõenäoliselt need asjad, mida siis vähemalt mingisuguses ulatuses kuidagi peaks kaaluma või katsetama. Lõpusirgel olevate katkestajate lõpetamiseni aitamiseks võiks kaaluda võib-olla selliseid piiratud ajavahemikus toimuvaid amnestiaid, mis võib-olla ei ole niivõrd nagu
majanduslikus mõttes stiimulid, vaid on nagu märgilise tähtsusega. Ehk see, kui mõni ülikool tõstab käe püsti, ütleb, et nii, et nüüd, kui te selle poole aasta jooksul lõpetate oma õpingud ära, et siis, ma ei tea, lõputööst ja mis iganes aine teil parasjagu siin tegemata on, et nende eest nagu midagi maksma ei pea näiteks, eks ole, et kui te nende ennast kokku võtate ära teete. Et see ei ole kindlasti nagu, ma, noh, ma ütlen veel kord, et see ei ole otseselt rahaline kaalutlus, aga see on pigem nagu midagi sellist, et aha, mingi aken tehti lahti, okei, teeme ära, et see on mingi suuke enesemotiveerimise niisugune stiimul, mis võiks põhimõtteliselt töötada. Ja raskemate ainete läbimise hõlbustamiseks võiks kaaluda koolid konsultatsioonitundide sisseviimist. See on üks asi, mida konsultatsiooni ajad on valdavalt igal pool olemas. Aga konsultatsioonitund, mis on nagu päris nagu tunni plaanis kirjas, et siin on nüüd sellel tunnil palun tulge, õppejõud on igal juhul seal olemas ja põhimõtteliselt aitab teid. See võib olla motiveerib natukene paremini seda võimalust ka kasutama. Et seda, et kuskil oma kabinetis on üks õpetaja ja potentsiaalselt võib tema juurde minna, et seda paistab, et vähemalt selle katkestajate uuringuga arutades ja ka fokusgruppides rääkides õppejõududega tundus, et seda kuidagi niimoodi, need on natuke erinevad asjad, et seda tunnetatakse kuidagi teisiti. Ja noh, lõputööde parem seostamine õppiprotsessiga ja juhendamise kvaliteedi parandamine võiks tõenäoliselt olla siis midagi sellist, mis võib-olla aitaks seda olukorda vähendada, et õpingud on nagu laias laastus läbi ja lõputöö on nagu väga eraldi seisev tükk, mis on jätkuvalt tegemata. Et kuskil, et mis on seal kuskil päris otsas, et noh, see on midagi niisugust, mille peale võiks vast ka mõelda. Nii, aga sellega ma ütleksin aitäh. Kas on kellelgi kiire 1-2 küsimust? Nii, ja küll on oli vist käsi seal enne püsti, aga siis oli siit. Kas ma, Margit, äkki saad võtta selle austava ülesande endale? Ma siis hakkan valima järjest, annan kõigepealt Jaagole. Motivatsioon on väga keeruline küsimus ja see oli ka välja toodud raportis, aga sel juhul saaks kindlasti kergelt võrrelda, kas motivatsioon on, motivatsiooni puudus on rohkem korreleeritud sooviga töötada või õppekorralduslike küsimustega. Ja seda saab kindlasti vaadata, me eraldi ei ole seda niisuguses lõikes vaatanud. Et selles mõttes seda saab põhimõtteliselt täitsa juurde vaadata. Jah, aga ma arvan, et ma isegi ei spekuleeriks sellel teemal, sest et see, mis minu kõhutunne ütleb, ei ole vist nagu selles mõttes midagi sellist, mis meie uuringust otseselt välja tuleb. Aga see kõhutunne ütleks muidugi, et on natukene mõlemat. Et päris see ei ole, et inimesed tegelikult käivad juba tööl ja tunnevad ennast väga mõnusalt. Kõik on korras, rohkem ei ole midagi vaja. Ja sellest tulenevalt ei ole ka motivatsiooni edasi õppida, aga noh, teine asi, mis on kindlasti oluline, on see, et ma arvan, natukene see vist on kinni ka selles, et kui kaua aega tagasi katkestanud me vaatame. Et ma arvan, et kuskil 5 aastat peale katkestamist õppekorralduslikud küsimused on juba suhteliselt teisejärguline teema ja kogu see ülikooli lugu on natuke kauge. Ja põhiasi ongi see, et tegelikult nagu ka kõik muud uuringud meil ju näitavad, inimestel IKT valdkonnas täna töö leidmisega väga suurt muret ei ole. Ja isegi kui see palk on lõpetajate omast natukene väiksem, siis ta on siiski suhteliselt hea palk, nii et noh. Kas te adresseerisite ka võimekust ja kas midagi selles uuringus katkestajate võimekuse kohta saab öelda? Võimekust otseselt adresseerivad küsimust ei ole. See on selles mõttes väga õige tähelepanek, et võimekus on kindlasti päris oluline tegur. Ja see on üks, mille tegelikult, kui me natukene käsitleme teda pigem niimoodi oma soovituste blogis ja stipendiumide diskussiooni juures. Ja üldiselt vist kipub niimoodi olema, et meie stipendiumisüsteem selles mõttes kipub olema selline, et ta premeerib neid, kes saavad nagu nii hakkama. Ehk siis need nii-öelda
Vot see sama tulemus, et mida me vaatasime ka Steni jooniste peal, et kes on need, kes lõpetavad ära ja saavad kes oluliselt kõrgemat palka võrreldes nendega, kes ei lõpetanud, eks ole. Et üks asi, mida me seal näeme, on kindlasti see sama selektsiooni efekt, mida ma arvan, sa adresseerib praegu oma kommentaariga, et see ongi nagu see, et tublimad inimesed suudavad ära lõpetada nii ülikooli kui käia samal ajal paralleelselt tööl ja korjata kokku, mis iganes stipendiumi neile veel pärasegu pakutakse, eks ole, ja ongi kõigest tublimad. Et selles mõttes võib olla üks asi, mida võiks kaaluda selle sama selle teemaga seoses on just see, et adresseerida mingisugust stipendiumisüsteemi potentsiaalselt vähem võimekale. Aga meie eesmärk ei ole ju kõiki ülikoolist läbi vedada. See nagu adresseeriks praegu seda, et me tahaksime, et kõik, kes astuvad, tingimata lõpetakse, siis leiame meetodid, kuidas seda teha. Mitte päris, et me tõenäoliselt siiski tahame seda, et ma arvan, et meie jaoks täiesti ma usun, et IKT kõrghariduse vääriline võiks olla inimene, kes suudab adekvaatselt tegutseda ühe asjaga paralleelselt, kas õppimise või töötamisega ja teha seda täiesti tulemuslikult, kuid kellele, mis seal salata, kahe asjaga paralleelselt edukalt tegelemine käib üle jõu. Et selles mõttes stipendiumide suunamine vähem võimekatele selles kontekstis, et nad ei peaks ennast lõhki rabama töö ja kooli vahel ja lõpuks tunnistama, et okei, et neid kahte asja määra teha ei suuda, hea küll, ma siis lähen teile. Et see oli võibolla selle kommentaari mõte. Krista Näbana, Tehnikaülikoolist. Mul on üks küsimus või õigemini selgituspalve ühe vastuolu kohta, et kas on näiline või tegelik, mis puudutab katkestamise ajastust, et seni nagu üllevinud teadmine on olnud, et katkestamise see põhivikat toimub eriti esimeses astmes, siis pakasja rakenduses esimese õppeaasta jooksul, see kõige rohkem esimese semestri jooksul. Ja lõputöösse kinni jooksmine on pigem nagu magistri ja doktori taseme väljakutse. Siin kaas arvatud eelmine nädal seda sama uuringut pressiteates kirjapanduna tõstis kilbile selle, et see on lõpusirgel kinni jooksmise teema eelkõige. Ja nüüd ongi, et kas see vastuolu selle tavateadmisega on näiline, et vaadat lihtsalt mingi vaatenurk erineb siin selles, või on see nagu päris, et ongi viimaste aastate jooksul see asi nagu niimoodi muutunud, sest katkestamise uuringuid on tegelikult palju tehtud ja seda, et see kinni jooksmine alguses toimub, on ka varasemad uuringud esile toonud ja ka koolid enda statistikas saab ju seda päris hästi välja tuua, nii et see ei ole tegelikult ju suhtumise küsimus, vaid pigem ongi, et kas see on mingi metoodika ja käsitluse või ongi tegelikult olukord muutunud. Siin oli ka üks esimesi slaide oli kohe, kus see ajastuse küsimus oli. Et just, ma mõtlesin, et ma võtan selle korra silma ette, et kas see oli veel kuskil eespool? Jah, see oli see sama slaid vist, eks ole? Ei, see oli veel enne see. Ei, ta vist ei tohiks olla. See on see, et kui kaugele õpingutega katkestanud jõudsid, eks ole? Et see peaks seda peegeldama. Ja enne seda üks slaid veel, mis oli aastate kaupa. Jah, just. Ja siin on see, et esimene aasta on siin tegelikult näha, et mina loen seda niimoodi välja, et need protsendid akumuleeruvad. Ja siis see tähendab, et sellest viimase aasta 60% siiski esimese aasta peal on 30%. Jah. Mis tähendab, et põhilaks tuleb sealt. Ja kuna vahepeal ka veel katkestatakse, siis tegelikult ei saa öelda, et viimane aasta nagu lõpusirge taha kinni joostakse. Jah, aga tegelikult ega ta ju seda otseselt ei ütlegi. Et kui me vaatame seda sama joonist nii siin kui siin, eks ole, et siis me tegelikult näeme seda, et peaaegu kogu maht on läbitud, on suurus järku kolmandikul, eks ole. See langeb sellega suhteliselt hästi kokku, et see on nagu kõige suurem grupp küll, eks ole, aga enamus katkestab enne seda. Nii et selles mõttes seal ei ole tegelikult otsest vastuolu. Jah. Mõtled seda küll. Nii, aga ma mõtlen, kuidas meil... Avel on mikrofon. Jah, Avel on üks küsimus, aga ma mõtlen... See on hästi kiire küsimus, ei või jaa. Kas te tegite eriateadlikus osas naiste ja meeste osas ka mingit väljavõtet või on seda võimalik teha? Ei teinud. Aga kas teil andmeid on võimalik niimoodi vaadata? Põhimõtteliselt saaks võtta küll, jah. Aga ma äkki võtan viimase küsimuse veel ja siis me saame Palduri ettekandega edasi minna, et me kenasti... Tahtsin täpselt olla sama graafikud, mis praegult ees on, sest see on üpris oluline graafik ja tegelikult mu küsimus on see, et kas need andmed põhinevad inimeste interviudel saadud
andmetel või tegelikult statistikal. Tegelikult see statistika on kõik ülikoolides sendi pealt olemas. Ma arvan, et see annaks märgatavalt adekvaatsema pildi tegelikult. No sellega on niipidi, et see põhineb statistikal ja see põhineb inimeste vastustel. Et need on kaks erinevat joonist kahel erineval allikal. Ja kui palju nad erinevad? No suurusjärguliselt ma ütleksin, nad selles mõttes väga radikaalselt ei erine teine teisest, eks ole. Et jällegi, nagu me räägime sellest, eks ole, et kuigi see nii-öelda peaaegu kogu maht läbitud on suurusgruppina kõige suurem, eks ole, aga ta on siiski ainult üks kolmandik, eks ole. Et ülejäänud tegelikult katkestavad varem mingi või jõuavad vähem asju läbi käia. Nii et niimoodi üldise vaatena ma arvan, et nad ei räägi teine teisele väga, väga olulises määras vastu. Et ma ei ole päris neid kumulatiivselt kokku löönud neid protsente, et niimoodi vaadata, et kas nad kuidagi täpselt kokku lähevad seal, aga suurusjärguliselt mulle tundub, et ei ole väga suurt küsimust, aga iseenesest tundub, et see katkestamine siiski ei ole päris ainult esimese aasta teema, et seal ütleme, selle joonise järgi, mis siin ka varasem oli, et me võime öelda, et nagu suurusjärguliselt, eks ole, umbes täpselt pool läheb esimesel aastal, aga ülejäänud aastate jooksul läheb teine pool, eks ole. Ja see on ka päris palju, et see teine pool, kui sinna jääks nagu ülejäänud gruppi jääks mingisugune 10%, 20%, et siis me tõenäoliselt räägiksime asjast, millele liiga palju tähelepanu ei ole mõtet pöörata, aga mulle tundub, et seda ikkagi on natukene. Nii, aga nüüd ma vist tõmmaksin otsad kokku ja annaksin sõna Valdurile, kes räägib meile natukene ShareMindist ja selle kasutusvaldkondadest ja võimalustest, mis tegelikult on päris kihtid. Me oleme Steniga saanud seda oma nahal natukene katsetada ja osalt öelda oli päris põnev. Nii. Et kui kaks eelmist ettekannet keskendus põhiliselt sisule, siis mina keskendun vormile. Selle esimese Pristi uuringu käigus ühtlasi sündis väike revolutsioon teaduses, ehk siis maailma esimene privaatsust säilitav registripõhine uuring, mis tehti Eestis. Ja seda tehti Kybernetika aktsiaseltsis uuritava ja toodetava tarkvaraga ShareMind. Ja kogu see uuring oli siis mitmete teadusprojektide, nagu Prist oli põhiline, kes seda uuringut finansseeris sihtasutus Archimedes, aga ühtlasi siin oli 7. raamprogrammi projekt USMS oli selle otsese analüüsi tööriistaga ka selle projekti taga. Ja paar sõna võib-olla sellest, et üleüldse, mis see tööriist siis on, mis võimaldab sellist privaatsust säilitavat uuringut teha. Et ShareMind on küberis valmistatav tarkvara ja tema eripära on see, et tegelikult andmeomanik ei väljasta andmeid. Tegelikult revolutsioneerib seda, kuidas me üleüldse andmeid töötleme ja kuidas meil on võimalik andmete töötlemist pöörata. ShareMindi puhul andmed jaotatakse kolmeks juhuslikuks tükiks ja siis on erinevad organisatsioonid, kes töötlevad selle uuringu käigus vastavalt sellele, mida me enne eelnevalt oleme kokku leppinud. Ehk siis ühelgi organisatsioonil, inimesel, arvutil ei ole tegelikult võimalik rikkuda seda, mida need organisatsioonid omavahel eelnevalt uuringu plaani püstitades on kokku leppinud. Ja see annab meile tegelikult väga põneva sellise uue võimaluse viia läbi uuringuid ja analüüse. Kryptograafiliselt on tegu siin kahe meetodega, on tegu ühissalastuse ja turvalise ühisarvutusega. Et praegu ühissalastus on näiteks samal ajal Dan Bogdanov, kes on ShareMindi tootejuht, aitab Indias sõnastada ISO standardit ühissalastuse kohta. Et nii juriidika kui standard on juba märkamas neid meetodeid
ja et see ei ole tegu ei ole mingisuguse teaduse eesrinnas oleva lähenemisega, vaid tegelikult soovitakse neid Euroopas ka laiemalt kasutusele võtta. Väike näide, kuidas töötab ühissalastus, et kuidas on võimalik niimoodi arvutada nende isikute A ja B vanust, isikult C, et ükski nendest serveritest ja ka isik C tegelikult ei tea, mis on selle isiku A ja B vanused. Et selleks jaotataksegi selle isiku A vanus kõigepealt kaheks juhuslikuks tükiks. See mängunäide on meil siin modula 100 arvutamisel. See kolmas tükk saadakse nende kahe juhusliku tükki summa lahutamisel meile etantud sellest ringist, milles me arvutame. Shermind ise tegutseb 2 aastal 32 numbrite ringis. Ja siis need tükid saadetakse edasi Shermindi serveritele. Nüüd selleks, et seda kahe isiku vanust kokku arvutada, iga server arvutab oma juhuslike tükkidega ja siis lõpuks saadab oma selle tulemuse sellele C-le, kelle me võime avaldada selle tükki nii-öelda saladuse. Antud juhul siis center oli see C, kes võis näha seda tulemust. Aga center ei teadnud, millised olid konkreetse isiku mingisugused tulemused ja ei näinud tegelikult kogu selle uuringu vältel ühtegi andmerida. Ja see revolutsioon seisnebki nagu selles, et meie tavapärane lähenemine andmekogude linkimisele ja uuringutele on nüüd oluliselt andmeomaniku sõbralikum. Et tegelikult andmeomanik ei anna enam andmeid andes kontrolli, et enda käest ära. Ja statistik turvariskina, ma eelmisel nädalal esitlesin seda sama slaidi esitasin ka Eesti Statistika Seltsi konverentsil Eesti statistikutele, et tegelikult saadi aru küll, et statistikaametis on ka nagu väga tugevalt infotehnoloogilised turvameetmed käsitluse all, et seda riski, et statistika tegevuse käigus tulevad sellised privaatsusriskiga andmed statistiku juurde ja et eriti nagu andmekogusid linkides see organisatsioon ja inimene muutub turvariskiks, et seda täiesti tunnetatakse. Nüüd Shermindiga uuringu puhul tegelikult need andmed ongi meil jagatud kolme erineva serveri vahel, nad võivad olla kuskil geograafiliselt erinevates punktides ka ja nende arvutajate valikuga tegelikult me ka ühtlasi kaitseme seda andmestikku. Pristi uuringu käigus me tutvustasime seda meetodit ühtlasi andmekaitse inspektsioonile, sellepärast, et siin ühendati haridusandmeid ja maksuandmeid ja maksuameti esimene küsimus oli, et mida arvab sellest andmekaitse inspektsioon. Andmekaitse inspektsioon vaatas selle selgituse ja uuringu protsessi üle ja ütles, et me tegelikult niimoodi ei töötle isiku andmeid, sellepärast, et me ei võta sealt välja midagi muud kui summasid ja kogu see töötlus toimub krüpteeritud kujul. Ja kokkuvõtvalt siis, mida see meie jaoks tähendab, et me saame oluliselt täpsemalt kui seniste privaatsust säilitavate meetoditega, näiteks nagu kaanonimiseerimine, teha uuringuid, me saame teha registripõhiseid uuringuid, Prist oligi nagu selles mõttes selline esimene registripõhine uuring. Me saame teha ka küsitlusi, näiteks Kubernetica ise on 2 aastat oma töötajarahulolu uuringut läbi viinud Sharemindiga, et oma töötajatele antakse võimalus, et kes tahab Sharemindi serverit majutada ja siis oma töötajad tegelikult on need infotehnoloogilised grandid, et see andmed kuhugi ei saaks lekkida. Ja praegu me oleme ühe päris põneva linnavalitsusega tegelemas sarnast projektiga. Aga jah, et tegelikult Shermind annab meile täiesti uue võimaluse lahutades nagu andmete nägemise ja andmete töötluse. Et sky's the limit, et laseme fantaasial lennata. Et
nime ei tohi veel nimetada, aga üks Eesti ministeerium on päris mitmekümne sellise kaasuse läbi analüüsi, mis sa meid praegu kaasanud. Minu poolt kõik. Küsimusi? Jah, hakkas tulla. Ei, lihtsalt seda, et kui keegi tahaks nüüd Germani kasutada, meie juba teame, aga kuidas nad peaksid käituma, kui nad sooviksid seda vahendusel mõnda uuringut teha? Meiega tuleks lihtsalt kontakti võtta. Ja me ühtlasi teeme tsentriga koostööd tarkvara stackis. See on siis tarkvara arenduskeskus, mis on Tartu Ülikooli ja paljude organisatsioonide selline ühisprojekt, kus on ka teadusrahastus kasatud. Ja seal me tegelikult vaatleme ka selliseid erinevaid valdkondi ja oleme valmis tegema põnevaid privaatsust selitevaid uuringuid. Nii et võtke aga meiega kontakti. Nii, aga siis Paldur, suur tänu. Ja nii, aga meie paneeldiskussioonil on siis kokkuvõttes neli teemat, aga enne kui me nende teemade juurde läheme, ma võib-olla annaksin mikrofoni korra ringi käima ja võimaldaksin panelistidele öelda paar sõna enda tutvustamiseks, et siis kõik teavad, kes meil ka arvamust avaldavad, et Ants, ma hakkan just pihta. Ants Sildi, TL-i juhatuses haridusteemadega tihedalt seotud. No, olen Anne Kivim ja olen Haridusteadusministeeriumi kõrgharidusosakonnast. Kerti Järvan, TTÜ IT-teaduskonna dekaan. Tiit Roosma, Eesti Infotehnoloogia Kolledžist. Jaak Vilo, Tartu Ülikooli Arvutiteadusinstituudi juhataja. Sander Tars, Tartu Ülikooli informaatika eriala kolmanda aasta tudeng ja üliõpilaskogu liige. Agu Leinfeld, taotel, ilmselt siis tööandjate esindaja. Mari Servsa ja e-riigitehnoloogiate teenuste esimese aasta magistrant ja ühtlasi ka üliõpilase esindusühes tudengite esindaja. Nii, aitäh selle tutvustusringi eest ja esimene teema, millele võib-olla soovikski kohe lähedapanu pöörata, oleks see, et kui enamus õppureid katkestab, kui me tegelikult vaatame, siis nagu suurusjärku viie aasta jooksul, ma olen kavalalt, need paneeldiskussiooni teemad on teie selja taga, nii et päris täpselt ei tea, millega teid rünnatakse. Aga noh, tegelikult kui mõtlema hakata, kui enamus õppureid katkestab, cirka 60%, eks ole, et siis noh, äkki see selles mõttes ei olegi üldse väga suur probleem, et täna ju tööturg selle olukorraga kuidagi ja IKT sektor selle olukorraga kuidagi on toimub. See ei ole midagi, mis oleks tekkinud nüüd noh, eile. Et seda vist on ikkagi natukene kauem juba olnud, et võib-olla see ongi siuke de facto standard, et enamus inimesi omavad mingisugust poolikult laadi kõrgharidust ja milleks selle üle liialt muretseda. Teeme niimoodi, et igaüks saab niimoodi mikrofon reisib ja siis kõik saavad arvamust avaldada või täiendada. No, Eesti ma teen siis algust, et lühiplaanist tõesti, noh, minu arvates ei ole probleem võib-olla, aga pikemas plaanis ta siiski hakkab ju ettevõtlust pärssima, sest noh, kõrghariduse eesmärk ei ole ju olnud mitte kunagi valmistada ette mingi konkreetset inimest konkreetsesse ettevõttesse, vaid see on üldisema baasi andmiseks, millest on hiljem edasi lihtsam minna ja kõrghariduse üks eesmärkidest on ka laiem silmaring. Ehk siis, kui meil on inimesed, kes teevad ühte asja võib-olla väga hästi, aga sellest laiemalt ei suuda mõelda, siis jäädakse sama asja tegema nii, nagu seda on alati tehtud. Aga ülejäänud maailm areneb eest ära. Tööandjate poolt vaadates võiks öelda, et probleem on.
probleem on tuntav ja reaalne kõigile ettevõtetele, kes töökuulutused välja panevad ja siis intervjuusid läbi viivad ja omale tööjõudu püüavad värvata. Et nende töökuulutuste hulk tarkvara või ka siis mitte tarkvara tootvate ettevõtetega, kes lihtsalt vajab IT tööjõudu, on pidev. Ma arvan, et omaette uuringut väriks see, et kui palju tööandjaid hoiavad ühte sama kuulutust järjepidevalt üleval. Siin oleks ka tore teha võrdlust IKT sektorit ja teiste sektorite vahel, et kas mõnel tööandjal mõni kuulutus üldse kunagi maha on läinud. Või firma asutamisest peale on ta nagu püsti olnud ja siin oleks eriti huvitav seda vaadata ka siis võrdluses teiste sektoritega. Nii et tööandjate poole pealt kindlasti selline probleem eksisteerib, aga täna see sellise uuringu tutvustuse võib-olla see kõige positiivsem ja kihvtim tulemus oligi see, et kui sektor ootab rohkem kvalifitseeritud tööjõudu, pidevalt seda nõutakse nii läbi hangete kui ka tööandjad tegelikult on soosiva hoiakuga selleks, et saaks kooli lõpetada, siis tuli välja, et pooled katkestajatest on lõpule päris lähedal. Et kui seda tööd natuke sihitumalt teha, uuringu tulemus on selgub, et valgus on tunneli lõpus olemas, nüüd tuleb ainult küsida, et kuidas me selle peaaegu lõpuni jõudnud läbi aitame. Üliõpilaste seisukoht iseenesest on täpselt sama, et olles ise ka rääkinud osade katkestanutega ja mitte katkestanutega. Et kindlasti kõrghariduse puudumine edasises karjääris ja arengus seab teatud lae ette, et see tuleb piirang. Nüüd põhiline küsimus on selles, et kui kaugel see lagi ette tuleb ja kus on nii-öelda minu kui õpilase tasuvus piir. Ehk siis, kas mul äkki pole mõttekam varem tööle minna ja lihtsalt kauem töötada selle võrra teenida rohkem ja olla ikkagi nii-öelda edukam. Et jah, aga kindlasti on oluline üliõpilaste arvates kõrgharidus ära lõpetada. Ja kõik, aitäh. Ülikoolide mure on sama nagu tööandjatel, et meie soov on väga, et üliõpilased lõpetaksid. Tööandjate muredel on kaks tahku, üks on see, et lihtsalt ei piisa inimesi. Ja see, mida tegelikult see adresseerinud praegu nii teravalt, on see, et kas see tööjõud, keda on võtta, et kas see on piisavalt heal tasemel. Ja kas need, kes on lõpetanud, kas need on selgelt paremad kui need, kes on katkestanud. Ülikoolid teevad tööd kõvasti. Muuhulgas me vaatame oma erialased ainepunkte, siis peaaegu kaks korda rohkem anname välja ainepunkte kui siis diplomeid. Selle sama, kui me võtame diplomi mahuks 60 EAP-d aastas, siis tegelikult ülikool annab erialased ainepunkte välja päris palju rohkem kui see, mis diplomitena välja paistab. Tänase seisu juures on, ma arvan, vähemalt tööandjatel peaks olema hea lihtne, tähendab spetsialist eristada selle järgi vähemalt, kellel on diplom käes. Kui nüüd ühel hetkel tekib vajadus tõepoolest, et neid diplomiga inimesi tahaks tööturul järjest rohkem ja rohkem saama, siis ma arvan, üks signaal on ka see, mida tööandjad peaksid andma, et tõepoolest nad võtavad tööle ainult diplomiga inimesi. Või vähemalt seda annavad selge signaali, et see redel, karjääri redel, saab väga ruttu otsa, kui sul see diplomit ette näidata ei ole. Kui see mikrofon siia jõuab, siis juba palju mõtteid on ära öelda, aga ma võimendaks võib-olla mõnda aspekti, tähendab nii kaua kui nii Eesti ettevõtete lagi on Eesti riigi hanked või emafirmale suhteliselt odava tunni hinnaga teenuste müümine, nii kaua see teema ei ole probleem. See teema muutub probleemiks, kui me tahame muuta enda tööstussektorit rohkem eksportivaks, me tahame hakata tootestama ja seal tuleb probleem ette. Ja põhimõtteliselt on minu nägemus, on asi väga lihtne, kuhu pool liigub tööstus. Ja see dikteerib ka ülikoolidele ettemängureeglid, kui ettevõtlussektori tulevad signaalid on ühesugused, mõjutab see tudengite hoiakuid, kui need on teissugused, mõjutab see teistmoodi tudengite hoiakud. Nii lihtne ongi. Eks riigi poolt vaadates ikka ole probleem. Pikka aega on hariduspoliitiliselt siis olnud ju teemaks, et meil on liiga palju katkestajaid. See probleem ei ole kuhugile kadunud ja ta ei ole ka väga Eesti spetsiifiline, see on selline lai Euroopa probleem. Et inimesed lahkuvad haridusest ja ei oma lahkudes
eriala või kutset. Ja siin olekski võib-olla see vahe ka, et katkestamine lõplikult versus katkestamine korraks, kus siis katkestamine korraks on kindlasti võib-olla midagi, mida saab ka positiivses võtmes vaadata, aga katkestamine lõplikult ilma jätkamata, see on kindlasti probleem ühel või teisel hetkel siis. Ja mitte ainult riigi, vaid eelkõige selle inimese enda jaoks pigem. Mul on tunne, et probleem on see, et see meie näitaja on siiski märkimisväärselt kehvem kui teiste maade näitaja. Vist küll ei ole väga täpseid vettpidavaid uuringuid, aga üldiselt on minul see arusaamine, et Eestis on see märkimisväärselt siiski kehvem. Ma arvan, et tänastele tööandjatele see olukord, kus nad tegelikult oma need ainepunktid kätte saavad, et see nii hull ei olegi. Tuleviku tööandjatele ja sinna, kuhu me tahame minna igal juhul. Ma arvan, et riigile see on oluline probleem. See on efektiivsuse küsimus ja noh, see on ikkagi suures osas raisk. Ja siin tuleb igal juhul võimekuse teema ka. Eks meie eesmärk ei ole neid lõpuni välja vedada. Meil on vaja kvaliteetseid inimesi, kes neid väärtusi looks. Täna IT-s ja Eestis neid väärtuslik inimesi ei jätku. Kõrgharidus on üle tootmine, jumala selgelt. Eks mitte meie erialal, aga mujal küll. See tähendab, et minnaksegi siis kergema vastupanu teed ja õpitakse mingisugune muudu. Ja aitäh. Tundub, et tegemist siiski on probleemiga, mida me päris võib-olla kõrvale siis jätta ei saa tulenevalt sellest, et enamus tööturul ringi kõndijatest võib-olla ei omagi mingisugust väga selget kraadi, aga lihtsalt kommentaariks sinna juurde, et kas tegemist on ajutise või permanentse katkestamisega, et siis Tartus on üks uuring küll nüüd mitte ametlikult valmis, vaid kuskil valmimisel Margit väga kenasti viitas mul, jagas mul ühte presentatsiooni, kus suurusjärk ikkagi nendest, kes nii-öelda katkestavad, jäädavalt on vist nagu natukene karm sõna selles mõttes, et see ehise tagasi vaade on kuni aastani 2005-2006, ma arvan, kus nagu kvaliteetsed andmed on, aga see number on nii sellest küllaltki õvastav, et me räägime sul kuskil 70% kandis, eks ole, endast näitajatest, et seda enamus neist siiski ikkagi nagu edasi ei õppi vist, eks ole, et see nagu oleks probleem. Aga kogu seda diskussiooni edasi keerates siis tegelikult ju selle naivsele kõrvalvaatajale nagu ma olen, et miks ei võiks siis teha nii, et miks me ei nõua kõigilt nendelt inimestelt, kes tööle võtmise faasis seal on seda diplomit, et kas see diplom on siis Eestis mingisugune tunnistus kvaliteedi tasemest või ei ole. Või et miks me seda ei tee, et iseenesest ütleme, kui me kujutame ette nagu sellist, me teame küll ju mõningaid valdkondi, kus kutse standard on iseenesest midagi niisugust, et sul peab kutsetunnistus olema, siis sa saad tööle, kui sul kutsetunnistust ei ole, siis sa tööle ei saa ja see ausalt öelda motiveerib küllki selgelt ka seda kutsetunnistust omandama, eks ole see kutsetunnistuseks antud, et me võime rääkida põhimõtteliselt diplomistega. Ma võin alustada, jah. Reguleeritud ametites on see paratamatu ja niimoodi jääb, teises valdkondades ilmselt ei tule seda kunagi. Ja nii kaua, kui me teeme suhteliselt odavat ja madala lisaväärtusega tööd, kus selle diplomi omamine ei ole nii oluline, siin mingisuguste nõuete kehtestamine ei ole võimalik. Eks ja see ei tööta kindlasti. Kui me järjest rohkem seda keerukamat tööd hakkame tegema, siis meil on lihtsalt vaja neid. Diplomi töö mitte tegemine ütleb ikkagi lõpetaja kohta päris palju. See on esimene kord, kus sa pead tõepoolest midagi ise ja terviklikku tegema. Ja see, ma arvan, väljendab päris täpselt meie seda keskmist võimekust. Nii kaua kui öeldakse, et õpi see ära ja ütle asjad ette, on üks asi, kui on konkreetne töö vaja oma mõtlemisega ja tervikuna kellelegi vajalik valmis teha, siis ongi keerulisem. Sellepärast igal juhul see taseme erinevust näitab.
Ja minu arvates selle uuringu ikkagi kõige parem tulemus oli see, millised on palgad pärast lõpetamist ja enne seda. Eks nii-öelda diplomi pärast või paberi pärast, ka sellele on ju kunagi vastatud juba mitmetes uuringutes, et mis tahes juhul on inimese positsioon tööturul parem, kui mingi paber ikkagi on lõppkokkuvõttes, aga me oleme kohati nagu sellises vastandlikus olukorras, kus kui tervik vaadata laiemalt kui ühte valdkonda, et siis osades valdkondades on häda selles, et ei ole töökogemust, ja siis seetõttu ei ole hea töötaja, teistes valdkondades on häda, et on liiga vara minnakse tööle ja siis ei ole jälle diplomit või ei ole paperit. Et see huvitav vastandumine tegelikult on võib-olla midagi, mille lahendamine olekski üks lahendustest, et kui töökogemus oleks suuremal määral ka õpikogemuse osa, siis lõppkokkuvõttes ei pea olema versus ilmtingimata valik inimese jaoks, et kas üks või teine on ainult nii-öelda lahendus. Saad sa korra seda avada natuke rohkem? No põhimõtteliselt lihtsalt, kui me Eestis tahame tegelikkuses, et tööturule jõudev noor inimene või siis mitte nii väga noor inimene oleks valmis selle töö tegemiseks, siis teatud mõttes see valmisolek ikkagi on sageli seotud ka selle sama töö tegemise kogemusega, mitte ainult akadeemilise õppimise kogemusega. Me räägime väga paljudes valdkondades, et praktika peab olema suuremas osas ja eks ka siin valdkonnas ja et õppe osa. Ja see tähendab, et kui lihtsalt õppe töö kui selline sisaldaks ja oleks rohkem seotud ka selle sama inimese enda tööga, mis ta teeb. Kui me räägime tegelikkuses, et meil enamus tudengid töötab, on see majanduslikud põhjused, eks ju peamise põhjusena esile toodud, aga ka motivatsioonipuuduse temaatika, et siis ma ei ütle, et see on nagu parim ja terviklahendus, aga kindlasti on see üks mõttekäik, mida ka mõelda, et õppetöö suurem seostamine selle sama töö tegemisega ja töökogemuse arvestamine õppe osana, et siin on kindlasti veel uksi. Et natukene saaks, natuke sellest diplomist tuleks töötamisest ideepoolest. No minu jaoks on diploma märk. Selles mõttes, et inimesed võivad õppida ära väga paljud osjad ja nad võivad minna tööle, nad võivad olla väga edukad. Aga küsimus on selles, et kui see konkreetne töö lõppe, mis juhtub siis. Ja kui inimene on ikkagi läbinud teatud kogus aastaid ülikoolis õppides, süstemaatiliselt töötades, siis on väga suur tõenäosus, et see inimene peale enda ametikoha või ettevõtte vahetamist suudab ka selles uues ettevõttes olla edukas ja õppida juurde uusi asju. See ülikooli diplom, eriti kui me räägime akadeemilis kõrgharidus, bakalaurust ja magistriõppest, see ei ole mingisuguse konkreetse töövahendi ära õppimine. See on absoluutselt vale eeldus ja ootus. Ja kõrghariduse eesmärk peaks andma inimestele õppimisvõime, kõrghariduse eesmärk peaks olema see sama, mis Maris ütles eelnevalt, lai silmaring, need on inimesed, kes suudavad teha uusi asju. Kui meil on vaja inimesi, kes oskavad ühte konkreetset töövahendit väga hästi, siis see on kutsekooli rida, see ei ole ülikoolide rida, väga lihtsalt öeldes, väga üldistatult. Ja me peamegi selgeks tegema, mis asi on diplom. Diplom ei ole mingi väga kitsas oskus. Seal on, kui me nüüd vaatame Eesti seda praegust tänast situatsiooni IT-sektoris, ma lähen tagasi enda esimese repliigi juurde, kus ma arvan, et meie tänane IT-sektor ei ole sellisel tasemel, et ta suudaks seda akadeemist kõrgharidus kõike ära absorbeerida efektiivsel moel. Ja nüüd on küsimus on see, et kas meil on kõrgharidus on vedaja rollis või järeltõmmatava rollis. Ja mina tänasel päeval ikkagi näen, et see, mis me teeme Tallinnas ja Tartus, me oleme, üritame sektorit ka endaga järgi vedada, andes suhteliselt suurele arvule tudengitest kõrge hariduse. Meil on kritiseeritud, me tudengid on liiga ülekvalifitseeritud, nad on võib-olla liiga teoreetilised, aga siin on see mõtlemise koht. Tänased tudengid on piisavalt terased, nad optimeerivad
oma edasise elu suhteliselt optimaalselt varakult juba ära. See tähendab seda, kui tõepoolest samasuguse tulemuseni juurde jõuavad nad ilma diplomita, siis tõepoolest nad jätavad selle viimase künka nagu vallutamata. Kui tõepoolest ühel hetkel tekib neil vajadus või nõudlus, siis nad on kindlasti valmis ja tulevad tagasi ja võtavad selle paperi või diplomiga ära. Ja ma olen täiesti kindel, et ka need, kes on juba mõne aasta pärast kõrgkoolist lahkunud, läinud tööle ilma diplomita, nad pöörduvad mingi hetke pärast ikkagi uuesti tagasi, võtavad selle diplomi ja veelgi enam nad jätkavad ka paljudel juhtudel edasi järgmise õppeastmes, siis on ka siis magistri õppes näiteks. Üks rusikareegel, millal on inimene professionaal, näiteks mingi muusikinstrumendi oskuses või kas või tennise mängimises, räägitakse 10 000 tunnisest tööst. 5 aastat õpinguid, 3+2, ühes aastas keskmiselt inimene töötab 50 nädalat korda 40 tundi, 2000, 5 aastat on 10 000 tundi tööd. Tudengid peavad seda oma 2000 töötundi aastas tegema 2 semestri jooksul, 16+ eksamisessioon 4. Sisuliselt 40 nädalaga teevad nad aastase töömahu. Kas 50 nädalat teha 40 tundi, see, mida me peame nõudma tudengitel, on see, et nad 40 nädalaga teeksid 50 töötundi nädalas, siis on nad teinud ühe õppeaasta mahus tööd, ühe täis töö aasta, niimoodi nagu inimesed, kes käivad tööl professionaalselt. Ma olen täitsa kindel, et ka kõige tublimad tegelikult peavad vähemalt selle sama töö mahu ära tegema, kui mitte rohkem. Ei ole niimoodi, et tublimatel piisab 20 tunnist küll ja siis ülejäänu aja võib teha midagi muud. Tema ei konkureeri mitte oma kaasasega kõrvalpingis, vaid ta konkureerib üle maailma. Ja väga oluline siin on minu arvates ka see sama, mis siin korra mainiti, et oleks mulle vaid paremini ette antud diplomitöö teema, küll ma siis selle ära teeksin. See mitte mingil juhul ei saa niimoodi olla. Kui Sven Laur paneb ette diplomitöö teemaks teha ühisarvutustel põhinevat andmeanalüütikat ja Dan Bogdanov hakkab seda ülikooli magistritööna tegema, niimoodi tekivad uued tehnoloogiad. See ei ole aktsiaselts Kybernetika lihtsalt tuli selle peale, äkki hakkaksime seda ärivaldkonda ajama. Ei, see on puhtalt ülikoolis tekinud ideed ja asjad, mis ei tule niimoodi, et igale tudengele võib ette öelda, siin on sinu A, jõuad siit punktist A sinna B, nii ongi su diplom valmis, me teame juba kõike vastused ette, niimoodi ei tehta lõputöid. Et tegelikult on meile need rahvusvahelised hindamised väga selgelt ette öelnud, rahvusvahelise konkurentsi võime tagamiseks peate nõudma tudengitelt rohkem tööd ja enne kõike tuleb kõige rohkem tööd teha nõuda kõige võimekamatelt tudengitelt. Tudengite seisukoht üldiselt on, et kui tudeng tahab, siis tal peab olema võimalus töötada õpingute kõrvalt ja kui ta tahab ikkagi täielikult pühendada õpingutele, siis tal peab ka selleks võimalus olema. Nüüd selle õpingute kõrvalt töötamisega on jällegi see probleem, et nagu Jaak Vilosin enne just ütles, et tööd teevad kõik sama palju, et ei ole nii, et tublimad vähem võimekamad rohkem. Et nüüd kui õpingute kõrvalt tööle minna, siis taas tahtmata mingil määral jäävad õpingud nii-öelda tagaplaanile. Et praegune see nii-öelda tasuta kõrgharidusüsteem ei toeta absoluutselt seda, et kui ma olen ka varanduslikult vähem kindlustatud, mul tõepoolest on vaja näiteks õpingute kõrvalt töötada, et siis ma saaksin ka lõpuni õppida normaalselt. Et kui ma tahan ikkagi korralikult töötada, korralikult õppida, siis kahta asja ma lihtsalt teha ei saa. Et mul enda selles kogemus olemas, et eelmine aasta, eks siis enda teise bakalaureuse aasta jooksul ma töötasin täiskohaga. Ja täiskohaga ma töötasin just selle eesmärgiga, et enda teisel aastal see pingutus ära teha, eks ma kogun teatavus oma raha, et ma kolmandal aastal ei peaks tööd tegema. Sellepärast, et tegelikult töötamine ikkagi nende takistab õpinguid. Tööandjate poolt on see küsimus, et okei, et
kui õppija tahaks nominaalajaga lõpetada, siis ta kindlasti saa täiskohaga töötada kogu selle aja. Eks tal võiks olla pool koormust, isegi väiksem osa sellest. Et on väga palju neid suvepraktikaid, eks, kus nüüd kuu aega tutvustatakse tööd üliõpilastele, siis on nüüd potentsiaal mingi osakoormusega või täiskoormusega hiljem tööle minna. Eks siis noh, tööandjad rõhuvad sellele, et jah, me tahame, et sa ikkagi kraadi ära omandaksid, me tahame, et sa koolis edasi oleks, aga samas ei pakuta vähema kui 0,7 koormusega töötamist. Eks siis on sellised väga vastakad seisukohad tööandja poolt ka. See oli väga, väga huvitav koht, kus sa poole leid, et tööandjad ei paku osakoormusega tööd. Et IT-tööturg on piisavalt suur, et soovitan siis vaadata ringi, et tööandjad on palju. Kindlasti on neid, kes pakuvad. Aga kui küsimuse püstitus oli just täpselt nii, et kas siis diplom on milleski tunnustus, on see lihtsalt paber, siis tööandja jaoks on oluline see, et inimesel on suutlikkus mõelda iseseisvalt, suutlikkus teha meeskonnatööd ja suutlikkus viia alustatu lõpuni. Kui ta alustab töösuhet uue töötajaga, siis neid siukseid kinnitusi või tunnuseid selle kohta on suhteliselt vähe. Haridus tõendab paber on tunnistus sellest, et suudetakse midagi viia lõpuni. Ilmselt ei saadud sellega hakkama ka päris üksi. Võib-olla ülikoolidel üks tõsine mõtlemise koht oleks see, et äkki see meetod, kuidas üliõpilased lõputöid teevad, äkki see võiks ka juba suunata rohkem meeskonnatööle ja äkki seal need sooritsud võiksid olla ka seda tüüpi, millest üliõpilased tunnevad, et ta teed mitte lihtsalt lõputööd, vaid ta pingutas osana meeskonnast ja võib-olla sealt tuleks ka mingi täiendav, ütleme, õppeprotsessi ja meeskonnaks olemise väärtus annab ka tööandjale kinnitus, et ta täitis ära rolli meeskonnas, mitte lihtsalt ei teinud lõputöö. Aga selle nii-öelda paperi väärtusest olulisem on tegelikult see osa, mis siin selle diskussiooni võrra alguses oli. Oskus teha tööd, ma arvan, et iga üks sektoriks peaks endalt küsima, et kas eestlased siis tõesti tahavad konkureerida sellega, et kuskil on mustmiljoni India programmeerijat või Pakistani programmeerijat või mis iganes riigi programmeerijat ja me siis pakume neile konkurentsi, et lööme massiga. Või olulisem on tegelikult see sisu, mis sealt nüüd tuleb, et okei, paber oli olemas, aga kas äkki peaks olema eesmärk, et see Eesti paber näitabki rohkem kui mõne teise ülikooli paber. Me teame, et suutlikus luua tegeliku lisand väärtus selle paperi omandamisel on kuidagi teistmoodi meie riigis mõõdetud. Äkki me oleme selle koha peal suutlikumad ja paindlikumad tegema kiiremat muudatust just sellega, et ma tahaks väita, et lõputöö kirjutamine ja paperi tegemine täna ja 100 aastat tagasi ei erine nii radikaalselt, kui palju võib-olla maailmakorraldus on vahepeal muutunud. Et võib-olla siin mõtlemise koht oleks hoopis selles, et kuidas see lõputöö näiteks rohkem ka välja seda suutlikust luua tegeliku lisandväärtust. Mitte lihtsalt teha tööd, mida taga näitab kindlasti. Nii et kui küsimus on ka paber või mitte, igal juhul jah, aga kui oleks võimalik, siis see, et ta näiteks võimekust luua väärtust, see oleks tööandjate poolt eriti hinnatud. Vastan esimese asjana vast tööandjate nii-öelda üleskutsele, siis aga tööandjatele on alati võimalus pakkuda teemasid ja nad võiksid seda rohkem teha, rohkem kaasata tudengeid oma neid lastes neil kirjutada oma lõputöö reaalse projekti raames. Et tudengid väga ootavad selliseid võimalusi, sest ka keegi ei taha lihtsalt kirjutada paperit paperi pärast, vaid ikkagi oodatakse ka teemat. Aga mis puudutab diplomit, siis jah, diplom peaks olema tunnustus kvaliteedimärgist, aga kahjuks on ta tänaseks tunnustus ülikooli mainest. Et väga tihti pigem vaadatakse seda, mis ülikooli diplom, kui see, et sul on ülikooli diplom ja mis sellega kaasneb või kuidas see saadud on. Et loomulikult lõpetajad kujundavad selle ülikooli maine, aga siiski on väga suur rõhka indiviididele endadel. Ma tahtsin Jaagu üleskutsele, et tuleb teha rohkem tööd, lisada ühe teadmise või hinnangu, mis minus on tekkinud Eesti Kõrghariduse kvaliteediagentuuri
hindamisnõukogu liikmena, kus ma olen pidanud kokku puutuma kümnete rahvusvaheliste komisjonidega, kes on meie õppekavu siis akrediteerimas käinud ja reas komisjonides ka osalenud. Nende üldine hinnang, kui ma emotsionaalselt, mitte faktipõhiselt seda ütlen, on siis see, et jah, teie kõrgharidus on hea, aga kui te võrdlete ennast nende koolidega ja nende maadega, kellega te võrrelda tahate, siis teie tudengid teevad veerand kuni poole vähem tööd. See maht, mis on selle õppe taga, no võibolla pool on palju, aga veerand või kolmandik ja see nendest hinnangutest tuleb nagu selgelt välja ja see on nagu läbiv rahvusvahelis võrdlus. Mikrofoni edasi kindlasti vasturepliigid oleks väga teretuld. No see ütleb väga selgelt, et õpingute ajal tööl käimine ongi üks põhjustest, miks tudengid teevad vähem õppetööd. Nendet ei saa kas siis nõuda või hakkavad nad välja pudenema teistmoodi, on ju, et õppimine täismahus on tegelikult rohkem kui täismahus palgatöö. No, nagu sellises intellektuaalses mõttes tudengeid tuleb survestada tegema rohkem trenni, sest need on lühiajalised spurdid, see on nagu tipspordiks valmistumine, et ta peabki tegema rohkem trenni kui siis, kui ta teeks lihtsalt rahvasporti hiljem oma vormis hoidmiseks. Et see on nagu see suur erinevus. Ja kahjuks mul on nagu tunne, et kui ma piirusin ühte nendes küsimustes, siis meid seadakse fakti, et koha nagu kõrgharidus. Ja ma lisaks siia veel ühe täiendava aspekti juurde, et kui me võtame need võrdlusriigid, kelle peale Ants nii-öelda mõneti nagu suunas, siis pilt on suuresti erinev Eestist ja küsimus on tegelikult ka mõneti see, mille pärast me siin täna oleme, see on tudengite sotsiaalsed tagatised üldiselt nendes riikides, millest me rääkisime, kus tudengid õpivadki täiskoormusega, on hommikul kella 8 õhtul kella 8 kämpuses, on need riigid, kus tudengitele pakutakse kas riikliku toetussüsteemi, riikliku õppelainusüsteemi või mingit muud kolmandat finanseerimismeetodid, mis tagab tudengitele sotsiaalsed garantiid ja võimaluse täiskohaga pühenduda õpingutele. Eestis tänasel päeval need meetodid, mehanismid puuduvad ja see on üks minu arvates väga olulisi faktoreid, mis ka täna nendest uuringutest välja tuli, on ikkagi see, et see töötamise põhjus ei ole mitte niivõrd palju sellepärast, et ülikoolis on igav ja see pole midagi teha, vaid see on lihtsalt sotsiaalne paratamatus ja sellest hakkab kogu see ring peale. Nii et ma arvan, et siin on esimene soovitus või üks olulisemalt soovitus on ikkagi see, et me peame Eestis väga konkreetselt läbi mõtlema, kuidas me tahame tagada selle, et tudengid pühenduksid õpingutele, teeksid seda täiskoormusel, teeksid seda võimalikult kiiresti, et praeguses süsteemis see ei ole lihtsalt võimalik. Aga võib-olla siis tegelikult jätkamegi selle kolmanda teemaga, mille Jaak Vilo just asja üles tõstis, eks ole, et ehk siis kumb nagu peab kohanema, kas kool või tööandja. Sest et noh, ühtpidi, kui me mõtleme selle peale, et palju meil täna kõrghariduses inimesi õpib, eks ole, et siis see on kaugel sellisest, noh, ütleme, elitaarsest klubist, kuhu sisse astuvad inimesed on suhteliselt tugevalt sõelutud ja siis sellest tulenevalt võib-olla tõesti võivadki vabalt pühenduda õpingutele samal ajal, kui natukene vähem võimekamad siirduvad juba mingit otsapidi natukene varem tööturule tegema mingid muid asju, eks ole, mingisuguste muude kanalite kaudu, et meil on pigem nagu selline massikõrghariduse lahendus täna, eks ole, kus me anname suhteliselt suurele hulgale inimestest selle hariduse. Et see esimene mudel kipuks tundub olema nagu midagi sellist, eks ole, kus kohaneda võiks tööandja, see teine on midagi sellist, mis nagu tundubki mulle ka natuke, et pigem pannakse kohanema ülikool. Kuidas siis on? Kui ma käes on mikrofon, siis ma kasutan kohe tugevam õigust. Ma lisaks sinna valemisse kolmanda, see on riik ja ühiskond. Sellest nii kaua, kui meil on olemas riiklik kõrgharidus, siis ei ole see ainult ülikoolide ja ettevõtjate mure, see on tegelikult ka riigi küsimus, riigi strateegiate valikute küsimus, mida siiamaani pole lahendatud ja ütleme niimoodi, et me siin selles seltskonnas ITL-iga võime ja oleme seda teemat korduvalt arutanud ja arendanud, aga see ei ole eriti kuugile kaugumale edasi viinud.
siia tuleb tuua juurde riik sellele , sellesse võrdlusesse ja päris kindlasti , kui nüüd rääkida sellest elitaarsest või mitte-elitaarsest , on seesama teema , mis siin just eelnevalt oli laua peal , on see , et Eesti kõrgharidusmaastik tervikuna , kui meil on ikkagi põhimõtteliselt ülikoolis sama palju õppekohti , kui samal aastal gümnaasiumi lõpetab või isegi rohkem , siis me oleme ikkagi noh , midagi kuskil valesti teinud , ma ütleks selle kohta . ja samamoodi on ka see , et tegelikult kui vaatame seda kõrgharidust , ka IKT kõrgharidust teistes Euroopa riikides , siis ta on suhteliselt massiline , aga küsimus on selles , et koolid on erinevate fookustega , erinevate õppetasemetel , küsimus on nendes proportsioonides , kui palju mingit õppetasemel tudengeid õpib , kus nad väljundi leiavad ja kindlasti me peame ka Eestis meeles pidama seda , et põhimõtteliselt meie praeguste ülikoolide kõrval meil ei ole ühtegi teist maailma tipptasemel ülikooli , mis tähendab seda , et ka meie ülikoolid peavad suutma suutma tegutseda nii teadusvaldkonnas kui ka kõikide muude teemadega , mis on seotud kõrgharidusega , nii et see pilt on siin kirju ja keeruline . Riik , no riik , see oleme ikka meie kõik ja ma tahakski kohe vastata , et ega riik õppekohti ikka ei loo , vaid ikka ülikoolid ise , aga põhjused , miks nad neid riiklik koolitus tellimus , koolitustellimust enam riiklikku ei ole , aga tegelikkuses tahaks rääkida natuke ka sellel teemal , et mustvalget ja natuke hallikat tooni on siin vahel ka olnud , aga me jätame ikka välja võrrandist selle inimese enda , eks ju , ja ka ühiskonna tervikuna selles mõttes , et mida tähendab avalikus mõttes kõrgharitute osakaal ühiskonnas , kui me läheme natuke jälle sektorist laiemaks ja natuke sektorist välja ja natuke väga pragmaatilistest suhetest tööandja ja ülikool välja , siis Eesti on võtnud enda eesmärgiks olla see riik , kus meil on kõrgharitute osakaal ikkagi mitte langevas trendis , vaid teatud , ta on meil langevas trendis , kuna vanuseline koosseis on muutumas , aga me tahame seda ise muuta . Ja me näeme , eks ju , ühiskonna või riigina on nähtud ju kasu sellest , et Eesti riigis on inimesi , kellel on kõrgharidus ja siin see vastandamine elitaarsus versus võimekus ei pruugi olla ainus vaatenurk . aga lisaks ma tahaksin lauda tuua selle tudengi või selle üliõpilase , kui siin ülikool , tööandja ja riik omavahel vaidlevad , siis üliõpilased või kodanikud siis tervikuna , ega lõppkokkuvõttes on ju ikkagi soov olla edukas , olla kompetentne , olla asjakohane , kellelgi ei ole soov teha valesid valikuid oma elus või selliseid valikuid , mis ei vii edasi ja ei too juurde väärtust , nii et kui me tahame näha võimekaid tudengeid ja tahame näha uut majandust , lõppkokkuvõttes , mis loob töökohti tudengitele , kes on siis tippkõrgharidusega , siis kõige tähtsam on ikkagi sellesse võrrandisse otsida vastus küsimusele , miks tudeng , üliõpilane , mis põhjused , mil moel ja millest tulenevalt tema neid katkestamise , jätkamise , astumise , äraminemise , jäämise , kõrvalejäämise valikuid teeb . ja see on kindlasti natuke keerulisem võrrand kui riik , ülikool ja tööandja . kas keegi tahab kohe vastata ? Mulle lihtsalt endale tundub , et see nii-öelda massilise kõrghariduse süsteem juurutab meil sellist peaaegu kõrgharitute hulka , päris arvestatavas koguses , kes siis nagu on ülikoolis käinud ja teda natuke näinud , aga sellesama väga väärtusliku diplomini polegi jõudnud , aga lähme edasi , ma arvan . Mina oskan kommenteerida kahte vaadet või fakti . Šveits , keda me ilmselt peame üheks maailma edukamaks nii hariduse kui eluväärtuste ja võimekuse poolest ,
kõrgharitud osakaaluna 30%. Nüüd vist küll teiste maade survel nad kippusid seda tõstma 40%, nii öeldes, et küll seda vaja ei ole, aga rahvas nõuab. Uuringud, mida mina olen lugenud, ütlevad selgelt, et hariduse tase iseenesest ilma selle teostus võimekuse ja võimalustega, kuidas seda rakendada, ei ole kedagi teinud ei õnnelikumaks ega paremaks. Et seal osas see massikõrgharidus tegelikult ilma selleta, kuidas me Eestis selle tööle paneme, minust ei maksa. Minu arvates see ühine teema riigiga on see, mis on majanduspoliitiline teema, et me ei saa kõiki valdkondi vaadata võrdselt, sest nad ei ole võrdsed. Nad ei ole majanduse seisukoha pealt, nad ei ole kultuuri seisukoha pealt, nad ei ole riigi koha pealt võrdsed. Pikk diskussioon selles osas oli elukestvõppe strateegias, kas tuua välja valdkondlikud erinevused või mitte. Ja lõpuks siiski see punktina on seal sees, et tuleb teha erinevusi, sellepärast, et nende tähtsus Eesti riigil on niivõrd palju erinev. IKT-sektor ja see haridus on meile niivõrd palju olulisem kui terve rida valdkondi. Sinna tuleb panna teised ressursid ja teised erinevused ja võimalused. Muud varianti ei ole. Tulles nüüd tagasi esialgse teema juurde, siis kas koos või eraldi, no tegelikult ja kas riigiga või ilma, ma oskan tuua ühe konkreetse näite, tähendab, et kui tulevad ülikoolid ütlevad, et teeme, tulevad ettevõtjad ütlevad, et teeme ka, ja siis tuleb Eesti riik ütleme, me ka toetame. Ja niimoodi loodi IT College, tähendab, kasutajateks on ülikoolid, ettevõtted ja Eesti riik. Ja selle möödunud 15 aasta jooksul tõepoolest oleme me õppinud piisavalt hästi ühte sammu astuma ja ütelda, et kas me läheme edasi lahku, ma ei usu. Ma arvan, et see on üks võimalik variant. Kas see lähenemisvariant sobib ülikoolidele, kelle eesmärgid on hoopis teissugused tegelikult tõepoolest tippteadus, doktori õppe ja nii edasi, aga rakenduskõrghariduse tasemelt ma arvan, selline koostöö on ainu võimalik variant selleks edasi mõistlikult minna. Ja see, et see huvi ka 15 aasta möödudes endiselt ka firmade poolt on olemas, näitavad kasvame meie lõputööde kaitsmised, no meil on need avalikud üle interneti, siis ma tean väga paljudes ettevõtetest tegelikult jälgitakse, aha, näed, see on terane poiss või tüdruk, selle me ootame ära. Ma napsan korraks lihtsalt hetke repliigi jaoks, siis ma annan sõna kohe edasi, aga kas siis idee poolest, noh, tegelikult see ongi vist see, mida nagu natuke selle üht tüüpi kohandamisel silmas peetakse, eks ole, et toimub siuke vahepealne sõelumine, nii-öelda seda akadeemilist laadi kõrgharidust on meil oluliselt vähem, aga nad tõesti toimetavad akadeemiliste teemadega ja sissepääs on kõrge, lõpetada on raske, aga noh, need, kes välja tulevad, on tõesti oma ala tipud. Ja siis nii-öelda ülejäänud läbivad mingit laadi siukest rakenduskõrghariduse laadset õpeteks ole, mis on põhimõtteliselt samuti evib väga selged sisendid tööturule, aga ei ole nii-öelda see, mida me täna nimetame või noh, mida me siis sooviksime nimetada siukeseks akadeemiliseks kõrghariduseks. Ma tahaksin väga tugevalt öelda, et ülikoolid ei ole mingisugune klaastornis olev tippteadus ainult. Unustage ära, Eesti ülikoolide kasvandikud on loonud väga suure hulga kõiki neid tipptehnoloogia ettevõtteid ja ka meie doktorid ei tegele ainult tippteaduse pärast, vaid loovad vastavaid tehnoloogia ettevõtteid, Zero Turnaround, Plumber, Guard Time ja nii edasi. Samamoodi võib öelda, et ka teaduse pealt tehakse muid ettevõtteid nagu TransferWise. Et kindlasti ei ole Eesti ülikoolid kiivas ainult puhteoreetilise tippteaduse suunas, et nad ei annaks praktilisi ettevalmistusi eluks. Kuna mikrofon on minu käes, siis ma ikkagi ütleksin, et me peame rääkima rahast ja me peame rääkima rahast ka riigiga. Kui meil 4000 tudengid õpivad IKT valdkonnas ja me tahame, et nad seda teeksid rohkem, siis jah, on küsitud, et kui palju peab olema stip selleks, et ta ei töötaks selle ajal, et ta saaks nagu hakkama. Kui palju see peaks olema? 2000 aastas, 200 eurot kuus, 300, 400?
teeme lihtsa arvutuse, teeme 300 euroga kuus. Millega te saate aru, et väga raske maksta elamistoitu, riideid ja koju vanema juurde sõitmist. 4000 tudengit korda 3000 eurot aastas oleks 12 miljonit eurot. 12 miljonit. Meie IT Akadeemia arendusprogramm, nagu ta on praegu visioneeritud, on hetkel tiksub see kusid 2,5 miljoni peal, mille sees on stipid ja ülikooli enda tegevus eelduste rahastamine, ehk siis ülikoolis õppejõudude kohtade rahastamine. Me ei räägi ju Eestis sellest, et kas stipendiumid oleks konkurentsivõimelised tööandjate palkadega. Me räägime Eestis sellest, kas õppejõudude palgad on konkurentsivõimelised tööandjate palkadega. Et räägime rahast. Mulle tundub, et mulle üha enam tegelikult tundub, et me ei lahenda Eestis ära asju ainult stipendiumidega. Stipendiumid adresseerivad kõige võimekamaid, nagu me siin korduvalt oleme öelnud, kes saavad hakkama. Kõige võimekamad saavad kõigega hakkama. Neid piisavad survestada, nad saavad kõigega hakkama. Eestis on täiesti käest ära õppelaenusüsteem. See on täiesti ära unustatud. Tuleb OKI šoki raport, mis ütleb, et hakkame andma tasulist kõrgharidust ja paneme selle eest, noh, anname siis õppelaenu. Senine õppelaenusüsteem on nüüd täiesti ära unustatud. Alla 2000 euro aastas maksimum. Ja nagu ma siin õppisin, Bigpangas saab tarbimislaenu tunduvalt odavama intressiga. Kus juures 2000 eurot aastas seda käendavad sugulased, vanemad, hõimlased. Kui pank ei saa hõimlaste käest raha kätte, siis riik tuleb appi. Ainuke, kes kaotab, on riik selles süsteemis. Ja ainuke, kes võidab, on lõppkokkuvõttes pangad. Riik peaks institutsionaliseerima väga selgelt õppelaenusüsteemi, andma võimaluse võtta sellises ulatuses laenu, mis võimaldab õppida täiskoormusega. Riigi käes on kõik hoovad, et A. premeerida kiirelt õppivaid tudengeid, tühistades osa tema laenukoormust, B. tühistades osa laenukoormust nendel, kes jätkavad graadiõppes, näiteks doktorantuuris, teha soodustusi, ükskõik mis suguseid hiljem, näiteks nendele, kes lähevad koolidesse õpetajateks. Riigikäes on kõik hoovad vastu tulla preemiaks sellest, et on oldud head ja tublid. Aga samas riik võib väga vabalt ka maksusüsteemi käigus koguda tagasi oma antud laenu sellise intressiga, mis on mõistlik. Ja riik suudaks seda kontrollida nuumamata siin finantsinstitutsioone. Et seda tasuks hakata mõtlema ja kaaluma enne, kui me hakkame rääkima siin tasulise kõrghariduse peale tagasi minemisest. Teeme üks kord selle pangalaenusüsteemi, või mitte pangavabandust, õppelaenusüsteemi korda vähemalt selleks, et tudengid saaksid keskenduda õpingutel. Laenusüsteem pikas perspektiivis on kindlasti odavam kui stipisüsteem. Et selle õppelainu juurde kommentariks öelda, et ma kõige ärksamalt uurisin seda õppelainu asja just eelmise aasta lõpus, nende puhtult huvi pärast. Ja siis neid numbrid nagu kokku lõies ja huvi pärast vaadates ka teisi laenuvariante, siis selguski, et noh, konkreetselt minu näitel oleks see, et Swedbanka kliendina Bigpangast võtta tarbimislaen oli minu mõist 3500 eurot neljaks aastaks. Tuli intress 4,8, õppelainul on 5. Ja kus juures seal Bigpanga laenult võttes oli veel sellised asjad nagu 60 päeva rahulolu garantii. Eks siis noh, 60 päeva jooksul, kui mul täiesti meeldi, ma saan kõik see raha tagasi maksta, mitte mingit intressiga midagi maksa. Lisaks sellele mul ei olnud vaja käendajaid. Tõenäoliselt, kui oleks mingi käendajad asjad juurde võtnud, siis võib-olla oleks isegi intress langenud, aga just noh, mind huvitas, et noh, käendajaid ka ei ole. Eks kõik selliste nii-öelda paremate tingimustega suudab selline laenupank tarbimislaenuna pakkuda paremat intressi, kui õppelainu praegu pakutakse. Et kindlasti on see tudengite jaoks ka probleem, et meil tegelikult nagu ei ole enda õppimise finantseerimiseks alternatiive töötamisele.
eks see praegune õppelaen, isegi ma võtaks õppelaen 1920 eurot, noh, minu isiklikud eelmise kuu kulutused elamisele olid 420 eurot. Ja ühesõnaga, kui natuke veel kokku hoida, ma suudaks selle õppelaen 5-6 kuud elada, noh, mis ilmselt ei ole mõistlik. Et muidugi stipendiumitega on see, et stipendiumid on olulised. Et neid kindlasti ei tasu ka nii-öelda kohe maha kanda, aga neid vaadata ainsa finanseerimisallikana on kindlasti ebamõistlik. Et noh, stipendiumite koha pealt on jälle enda puhul ja mõne enda gümnaasiumiaegse klassikaaslase näite puhul tuua selle, et mis näiteks minul sai määravaks informaatika õppimise tulemisel on see, et mul oli kaks valikut, kas minna arsti õppima informaatikat. Informaatika said stipendiumid ja mul kas ka arvuti pakuti. Nii et see oligi see viimane kaalukeel, mis sai otsustavaks. Ja sellised juhtumid on veel, et kus vaadatakse, et saan stipendiumi, eks ma olen siis sinna. Ja nüüd stipendiumi enda suurusega on ka see, et alla 200 euroni stipendiumeid teha ei ole mõtet, et see nagu otsult ei motiveeri kedagi. Et kui ma nüüd lähen siin kummitöökotta tööle, autode rehve vahetama, siis ma saan tunnis 8 eurot, 9 eurot. Eks kui mul on, meil on praegu siin näide ka selle 160 eurole stipendiumiga. Eks kui ma mõtlen, et kas ma õpin hästi, ja selle nimel, et saada stipendiumit, või ma töötan 6-20 tundi ja saan selle 160 eurot. Stipendiumisummat ei saa väga väikseks viia, et oleks motiveeriv. Eks siis tuleb selle peale ka kindlasti mõelda. Nii, saan aru, et vastame küsimusele, kes peaks kohanema. Diskussioon läks selles mõttes väga huvitavaks. Kõigepealt üks huvitav remark lava pealt vaadata, see oli hästi kihvt see hetk, kui siis riik, kes me muidugi kõik oleme, aga siis kui ütleme riigi aparaadi esindaja, ütles, et rahastus ei sõltu enam neist, siis muidu suhteliselt rahulikult istuv lava läks koolipapade poolt väga elevile korraga. Et minust arust dialoogi astumise esimene tunnus on see, et me kuulame üksteist ikkagi ära. Ja mulle tundub, et siin on üks koht, kus peaks üksteist natuke rohkem ära kuulema. Aga mitte sellest ei tahtma pikalt rääkida. Et mis on tegelikult juhtunud on see, et me ei konkureeri enam ammu iseendaga. Riigi mõttes, tööturu mõttes, ka isegi mitte institutsioonide mõttes. Täna on juba maailm läinud selle peale, et väga paljusid ülesandeid täidavad, kas olukas ka näiteks riigi ülesanded, täidavad juba suured rahvusvahelised ettevõtted ja korporatsioonid. Omamata selle jaoks isegi võib-olla tegevuslubasid ja litsentse, nad lihtsalt sisenevad mingitele turgudele, omamata, ma ei tea, täna siin räägite kooskõlastusakiga. Ma arvan, et paljud suured ilmselt korporatsioonid omavad meie kohta täna rohkem võib-olla informatsiooni, mis meie käitumist ja tarbimist ette ennustavad, kui kõik need riiklikud institutsioonid, kellest me siin räägime. Mis tegelikult on juhtunud, on see, et konkurents üle maailmne ei jõua nendesse diskussioonidesse täna veel piisavalt tugevalt sisse. Ja kui küsimus on, kes peab muutuma, kõik peavad muutuma. Kui on küsimus on see, et tööandjatel on see surve peal. Tööandjad on igal juhul rahvusvahelisel turul. Nad igal juhul muutuvad. Nad on rahvusvahelises konkurentsis. Tööjõuturul olevad inimesed, sealhulgas üliõpilased, on igal juhul rahvusvahelisel tööjõuturul. Juba täna on võimalik väga palju siit tüüp ülesandeid osta sisse rahvusvaheliste portaalide vahendusel, mis viivad tunnipõhiselt inseneride tööd. On selleks projekteerimine, programmeerimine või mingisugune muu, selline ei ole sisse ostetav task. Seda saab tänases turuhinnast kümnetes kordades soodsamalt sisse osta. Ehk siis see turg on ka muutunud. Ja need, kes mingisugusel põhjusel või tingimusel niikuinii juba elavad selles muutunud maailmas, sellepärast, et see igapäev neile nagu selga pressib, nende pärast ma ei muretse ja ma ei küsiks nendelt seda küsimust, kas ja kes peab muutuma, sest et nende jaoks on sellujäämise küsimus nii või naa. Aga natukene soovides siiski provotseerida ja lootes, et mõni mõte siit saalist kaugemale ka jõuab, ma küsiks, et mis asi on see, mis siis seda riiki kui aparaati sunnib ära saama, et tema konkurentsisituatsioon on ka muutunud ja Google ja Facebook need ülesanded varsti neilt üle võtavad. Et kas või mis siis selle sõnumi kohale viiks, et kui me räägime, et kõik peavad muutuma, siis see tähendab tõesti kõiki ja mitte need inimesed seal. Anname nendele inimestele ka.
Tubli tudengina vastan otse küsimusele, et kes peab muutuma, et nii mõnigi kord on tudengite seast kuulda vastust mõlemad. Et ühest küljest kool, kes peab ajaga kaasas käima, saama aru sellest kontseptsioonist, et tudeng käib tööle Eestis ja sinna ei ole mitte midagi teha. Ehk siis võiks sellel teemal ka veidi vastu tulla, mitte pannes ühte tundi päeval kella kahe peale, hakkides sellega tööpäeva, vaid liigutades tunde näiteks kas tööpäeva lõppu või hommikusse, et saaks ka tööandjaga mõistlikult seda graafikut liigutada. Et see on selline üks väike näide, mida ma, kuigi ma tean, et tunniplani kokkupanemine on keeruline. Aga seal juures, no, nagu ikka, et kool võiks kasutada rohkem veebiloengute võimalusi, võimalikult palju, kas viia eriti just kõrgharidus teises astmes siis iseseisva töö peale, et oleks lihtsalt seda aega, millal saab käia tudeng tööl. Teiselt poolt kool ja tööandja peaksid väga palju koostööd tegema, et koos kõlastada tööandjate ootused nii-öelda kõrgharidusele ja ka see, et kool saaks siis pakkuda neid. Et ei oleks igipõlist vaenu selle nimel, et tuleb tudeng kraadiga, aga ikka ei oska mitte midagi, ei loll nagu laua jalg. Et ühelt poolt ülikool peaks andma selle sisendi, et ülikool on põhjaloomiseks, teiselt poolt nii-öelda tööandjad peaksid siis selgitama oma täpsemaid vajadusi, mida nad siis rohkem ootavad. Lisaks sellele võiks siis ka nii-öelda tööandjate poolt praktikuid tulla rohkem. Lisaks sellele üdini akadeemilisele keskkonnale, et ka tudeng näeks seda reaalset suunda, kus asi minna võib ja mis on tema tulevik. Et kõigist meist ei saa akadeemikud, see on paratamatus, aga et tudeng näeks, mis on tema nii-öelda väljund, et kellega ta võib kokku puutuda, kuidas see tema tuleviku töö võib välja hakata nägema. Et see kindlasti nii-öelda ilmestaks neid õpinguid. Aitäh, aga siis võib-olla äkki annaksime riigile veel korra võimaluse midagi öelda siia kõrvale. Sest et isenesest tõesti, kui me mõtleme selle sama õppelaenusüsteemi peale, mis meil täna on, siis olge mausud, aga see nüüd midagi, mille üle uhkustunda ei ole otseselt, eks ole. Esiteks, olgu märkus on öeldud riik. HTM ütles, et rahastamine on loomulikult meie teema. See, mille ma viitasin üle õppekohtade, mille peale kõik läksid siin elevile teema. Aga õppelaenudest rääkides, jah, see süsteem on muutunud viimastel aastatel eriti hoogsalt pärast seda, kui Eesti otsustas tasuta kõrghariduse sisse viia aastal 2012-2013. Sellest alates on õppelaenu tähendus, samuti pankade tähelepanu ja ütleme siis ka huvi selle vastu muutunud. Aga kõige rohkem on muutunud tegelikult ka tudengite huvi selle laenu võtmise vastu, millest tulenevalt on tegelikult väga palju see õppelaenusüsteem ka jäänud siis, noh, ütleme selliseks lisameetmeks, mitte põhimeetmeks, põhimeede, millega täna Eesti riik tudengitele kõrghariduses tuge pakub, on tasuta kõrgharidus väga suure osana tudengitest. Nüüd, mis puudutab stipendiume, siis loomulikult meil on tegelikult täna olemas vajaduspõhised stipendiumid, meil on olemas valdkonnapõhiseid stipendiume. IT-akadeemia on üks näide, kus on püütud siiski luua ka IT-valdkonnas eraldi motivatsioonipakett siis, või noh, ütleme, motivatsiooni alge tudengitele suurema stipendiumi näol ja selliseid algatusi on veel erinevatel astmetel eri moel, ma mõtlen doktorantuuris või magistriõppes. Ja noh, nende mõju kindlasti on erinev ja sõltubki sellest, et palju seal siis seda tuge on. Aga üks asi, mis täna tuli see ka korraks ühest uuringust välja seoses nõustamisteenustega, on üks suur teema, mis on vajaduspõhiste õppetoetustega, kus meil 92% tudengeid on väga hästi kursis sellega ja samas suur osa neist ei usu, et see on nende jaoks, kuigi nad saaksid seda ja jätavad lihtsalt taotlemata. Ja siin on väga palju loomulikult kaalutleda, et miks see nii on ja järelikult peab olema siin ka viga selles
nii-öelda valemis endas või süsteemis endas, aga fakt on ka see, et näiteks just täna see sama nõustamisteenuse puhul kordas seda sama väljendit praktiliselt, et tudeng ei arva, et see on tema jaoks mõeldud. Et see on huvitav, mida kindlasti peakski täiendavalt uurima, et miks Eesti tudeng ei arva, et vajaduspõhine õppetoetus näiteks on tema jaoks või ka nõustamisteenused, et sellised toe küsimine ei tundu olevat populaarne. Aga kokkuvõtlikult ei riigiaparaat peab kindlasti muutuma, siin ei ole küsimustki. Ja eks me püüa. No võib-olla see stipendiumite, vabandust, ma korral lihtsalt sinna segan vahele, et ma arvan, et see õppelaenu osas, et mis pärast ta tänaseks on jäänud nagu suhteliselt ebapopulaarseks instrumentiks, on tõenäoliselt ongi see, et noh, see sama teie poolt kirjeldatu näide sellest, et ka tõesti nagu tarbimislaen suhteliselt, noh, ma ei tahaks nüüd kellegi liiga teha, aga üldiselt nagu rahaahne selle kuvandiga institutsioonilt, eks ole, mõnevõrra odavama intressiga. Et see on tõenäoliselt üks asi, noh, mis ilmselgelt on selle taga, aga tegelikult see võib olla, noh, nagu ongi natukene rohkem seotud ka selle nii-öelda viimase küsimusega, mis meil on, ehk siis kas tänased liikate stipendiumid sihivad õiget sihtrühma, sest on nad siis stipendiumid või koos selle laenuvõimalusega, aga tegelikult mulle tundub, et see olukord vist natuke selline on, et kui sa oled tubli, noh, siis ongi see, sa saad nagu enam vähem kõige hakkama, nii nagu on hästi öeldud, sa saad kõik oma stipid ka, mida vähegi on võimalik, eks ole, võib-olla vajaduspõhist ei saa, juhul kui sul vajaduspõhist ei ole vaja, kui sa need kriteeriumid ära täidad, siis sa saad vajaduspõhist ka. Ja siis, noh, aga tegelikult ma mõtlengi, et kuivõrd palju ja kas me, võib-olla me ei pea, ma ei tea, see on võtule kohteks, aga kas me adresseerime seda seltskonda, kes, noh, ei ole need kõige tublimad, kes kõik asjad ära teevad, aga kes on, ütleme, selles mõttes, et nad oleksid piisavalt tublid, kui neid toetataks, et siis juhul, kui neid toetataks vähemalt finansiiliselt, nad saaksid pühenduda õpingutele, siis nad lõpetaksid õpingud ära. Saaksid sellega hakkama tegelikult, et selles mõttes ei oleks küsimust, et nad ei suuda õppida. Aga kui nad peavad mõlemat asja tegema, et nad peavad ka koolis käima ja nad peavad lisaks sellel tööd tegema, et siis tekib see olukord, et noh, seda kahte asja nad ei saa korraga tehtud, nad peavad valima. Ja siis nad otsustavad, et hea küll, ma siis valin selle teise, eks ole. Et kuidas nagu selle sihtgrupi sihitamise ja toetamisega meil on? Ma nüüd hüppasin vahel, sest et ma pean kahjuks kohe lahkuma. Ma juba viimased veerand tundi oleks pidanud olema ülikooli juhtkonna koosolekul, aga ma selle koha pealt tahaks ühe väikese arvamuse öelda, enne kui ma lahkun. Kui me räägime stipendiumitest, siis minu arvates eelmine tudengi toodud näide oli väga ilmekas, et kas ta teeb 20 tundi autoremondi töökojas tööd või ta saab selle stipendiumi. Ja see on asi, mida me peame vältima. See stipendiumid, mis tudengid peavad saama, peavad olema ikkagi sellised, mis katavad ära ta primaarsed vajadused eluasemele, toidule ja nii edasi. Me Eesti tänane reaalsus on see, et mitte kõik pered ei suuda enda lapsi ülikoolidest läbi koolitada, mis tähendab seda, et tudeng peab ise hakkama saama. See asjad läheb süstemaatiliselt läheneda ja minu arvates see, mis Jaak tõi eelnevalt välja, see on põhimõtteliselt Skandinaavia mudel, mis põhineb sellisel nii-öelda riiklikul õppetoetusel, mis hiljem maksude kaudu tagasi sisse kasseeritakse. Meil on vaja tervikmeetmeid, meil ei ole mõtet pudistada raha 3-4 erinevas stipendiumikategoorias. See ei ole tudengile motiveeriv, mille pärast võib-olla ka need rahad jäävad taotlemata, on see, et tudengid lõpuks lihtsalt enam ei saa aru, mitut erinevat stipendiumide peab taotlema. Mina ei olnud ammu ära kaotanud järje, kui palju meil tudengid kus kohas stipendiumi saavad taotleda. Ma pidevalt kirjutan mingisuguseid motivatsiooni ja soovituskirju nendele teadmata vahetu vahel, kuhu ta tegelikult kandideerima läheb. Meil on vaja tervikmeetmeid. Me ei saa pudistada raha, me ei saa asju ajada peenikseks ja väikseks. Ja see ongi see võtme küsimus on see, et need paketid, mis on laual, nad peaksid olema sellisele, nad tagavad tudengile teatud taseme. Kui me võtame näiteks selle sama Skandinaavia näite, Rootsis on tänasel päeval see summa suurusjärgus 7000 sekki, see on umbes 700 euri kuus ja see on see, mida ta hakkab hiljem läbi maksude riigile tagasi maksma. Ja selle kaudu on tal võimalik pühendada 100% õpingutele. Ja ma tean, Eesti riik on vaene, see on meie reaalsus, aga me peame ka mõtlema selle peale, kuidas raha efektiivselt kasutada. Ja kindlasti me ei tohi karistada edukust. See on tudengite puhul märksõna. Kui tudeng on edukas, siis tal peab olema õigus taodelda stipendiumi peale, mitte, et sa oled liiga edukas, sa ei saada stipendiumi. See on absoluutselt vale signaal. Aga nüüd ma pean vabandust lahkuma täna. Jah, suure tänu.
aga saadame siis mikrofoni jah sinnapoole. Ma tõlgiksin siin ministeeriumi ja tudengite vahel ka mõned asjad ära, et mis puudutab RKT, et nüüd enam ministeeriumi ütle üldse mitte midagi. Tegelikult me alustasime status quo situatsioonist niimoodi, nagu ta oli selleks hetkeks kujunenud. Et kõik hoovad olid enne riigi käes. Mis on pärast seda juhtunud, on see, et riigil on kõik hoovad tegevustoetuste läbirääkimiste juures ja see, kuidas riik seda kasutab, on see, et ta nõuab rohkem arstide kohti, näiteks Tartu Ülikoolis. Tartu Ülikool iseseisvalt on näide, kunagi võeti vastu juriste 540 aastas Tartu Ülikool. Praegu on 240 lagi ees, ehk 300 vastuvõttu kohavõrra on Tartu Ülikool kahandanud juristide vastuvõttu. Ehk ülikoolid on teinud väga radikaalseid otsuseid teatumates, aga need ei konverteeru kohe rahadeks nendele, kus tudengite arvud kasvavad ilmselgetel põhjustel. Et see vajadus, et tudengiga tuleks kaasa piisavalt suur raha, on ilmselge. Kui ei tule, siis õppejõudude palgad on madalad ja madala palgaga või ütleme nii, et ülekoormatud õppejõudude sundide veel õhtul peale töötunde või nädalavahetuse välja tulema on veidikene kohatu. Et see lihtsalt ei ole nendes eelarve tingimuses raamides, see lihtsalt ei ole võimalik. Ühe poolt eelarve ja teise poolt ka õppejõudude arv, keda on üldse Eesti turul kasutada. Meil ei ole nii palju õppejõude selles valdkonnas. Et õppejõudude pealekasv on absoluutselt A ja O. Ja maailm muutub. Absoluutselt. Kõige suurem taksofirma ei oma mitte ühtegi taksot. Kõige suurem hotell ei oma mitte ühtegi hotellituba. Kõige suurem hulgikaubandusettevõte ei oma mitte ühtegi ladu. Alibaba. Ja kõige suurem meediafirma ei tooda mitte ühtegi rida sisu meediast. Maailm muutub. Ja öelda, kuidas moodi maailm on muutunud 10 aasta pärast, ma usun, et meie inimesed muudavad seda. Ja kui ma ütlen Kristo Käärmani magistritöö juures, et näed, et õppisin tegi geneetikat ja nii edasi, kusagil me ei õpetanud teda pankadelt raha ära võtma, endiselt ei oska öelda, mida 10 aasta pärast järgmine tudeng peab tegema. Endiselt ei oska. Ma igaks juhuks tudengi seisukohast ütlen ka veel üle, et stipendiumite sihtrühm kindlasti praegu on õige. Et stipendium on see, mis peab ikkagi premeerima ja andma nii-öelda seda lisamotivatsiooni, et seda nii-öelda mitte eesotsas olevat seltskonda peaski ikkagi toetama teiste vahenditega ja olgu siis selleks see 0%-ne laen või need toimetuleku toetused, mis ilmselgelt on ka väga väikesed. Kõige suurema summaga võib-olla võin mööda panna, aga see oli vist 220 või 270, aga enamjaolt jääb ta ikkagi sinna 70 ja 150 vahele, mis on jällegi väike summa. Eks need toimetuleku toetused, et need kindlasti üliõpilasele ka seda probleemi ei lahenda, isegi seda taudendaks, et see on selline ühe pangeteie veega metsatule kahju kustutamine, et võib teha, aga kasvasest ei ole. Stipendiumite teemal sõnavõtmiseks oleks juba hea aru saada, et kui suurest osast üürpeskonnast me räägime, et kas see on 5%, 10%, 25%, 50%, kas keegi siniskõttest oskab öelda, et kui me räägime, et stipendiumid päästavad meie haridussüsteemi, kui suurt tulka seltskonda me päästma nüüd läksime selle jutuga? Keegi oskab öelda? Kolmandik, väga hea. Ja siis ka IT-l esindajana soovides sektorisse inimesi juurde saada, et ja ülejäänud. Ja me nägime, jah. Ja siis osad jätavad hariduse katki ja siis me peame siin seminari. Et lihtsalt natukene ka ikkagi inseneri ettevalmistusega inimesena, et räägiks siis tervikust. Et väga hea meelega kuuleks seda diskussiooni ja osaleks sellel siis, kui me arutame tervikut. Ja mulle väga meeldis, et täna tulid siin meetmed lauale just nimelt, et äkki õppelaen, äkki veel mingid asjad, et võimalused peaks olema kõigile. Et selles mõttes ma stipendiumite kohta eraldi, mida ka arvata ei oska. Osana tervikust on kindlasti lahenduses, sest et need meetmeid tuleb ilmselt siis tõesti kombineerida mitmeid, et kõigil see võimalus kool lõpetada oleks.
Mina isiklikult ei paneks ei õppelaenu ega õppetoetuse stipendiumi ühte patta, sest mina pean õppetoetusi stipendiume pigem sotsiaalsete garantiideks, aga õppelaen antus hetkel on finantskohustus. Ja see on ka see põhjus, miks ma ei ütleks, et tudengil on võimalik saada tohutult palju raha. Stipendiumid on väiksed, nõus. Saan ka mingil määral ka aru riigist, Eesti riigi vaesuse aspektist, aga pigem siis tegeleda sihipärase suunamisega, kuhu ja mis, kus ja mis võiks olla rohkem. Et stipendiumid, nagu mu kaastudeng siin välja tõi, siis jah, on hea valik, hea võimalus valikut teha, kui oleks valikus kahe eriala vahel. Aga ma ei näe, et see stipendium oleks määravaks, kui ei ole üldse mingit sihti silmes, kuhu minna ja mida teha. Selle nende paneeldiskussiooni küsimuste juures, kui need meilile tulid laiemat punktidega, siis tõsiselt šokeeris see punkt, et kas äkki peaks suunama kuskile allapoole need stipendiumid. Sest esimene küsimus, mis sellega seoses tekkis, oli see, et kas me... Keda me sihime? Kas ühtlast halli massi või tõesti sihimegi nende tublide andekate poole? Et tublid ja andekad lasevad lõdvaks ja on ka siis keskpärased ja saavad ikka selle stipendiumi kätte. Et see, et nad muidu tublid ja edukad on ja õpivad A-dele, B-dele, 4-dele, 5-dele, see ei tähenda seda, et nad terased ei ole ja aru ei saa, et kuidas rohkem saaks raha. Seega pigem ikka jah, sihtida kas suuremale hulgale või siis tublimatele. Ma tahaks ka tööandjaid veidik adresseerida. Et ühe poolt ma saan väga hästi aru, et ettevõtete põhiline tegevus on oma ettevõtte mitte ainult elushoidmine, vaid ka arendamine. Et täiesti selgelt ettevõtte, kui ta tahab oma ettevõtet arendada, siis ta ei saa mõelda, et oi, aga noh, riigis on need ja need sotsiaalprobleemid, ta peab ennast arendama. Seetõttu on väga raske nagu ettevõtetele ette heita, et miks te siis neid tudengid võtsite. Tudengifilter on juba piisavalt hea selleks, et ta on hea inimene, et ta on võimekas astuma ülikooli, tema on potentsiaal. Firmadel ei saa ette heita, miks te ei anna ülikooli lihtsalt lambist raha, sest firmad maksavad makse. Ja nagu me teame Eestis, siis tööjõu kohta mitte vähe. IT-ettevõtted maksavad suhteliselt väga palju makse, kuna nende põhiline kulu on tööjõumaksud. Tööjõud on põhiline kulu ja siis tööjõumaksud järelikult on suured. Mida ettevõtted saaksid teha, on olla ka ise veidike loomingulisemad, näiteks selgelt öelda, et me mitte ei võta tööle magistranti enda juurde, vaid pakume välja magistratuuri alguses omalt poolt mingisuguse fellowshipi või mingisuguse uurimisküsimuse, uurimissuuna. Me tahame, et sa magistratuuri jooksul tegeleksid sellega, selle eest, kuna see on osaliselt nende ettevõtete huvides, siis sellest on väga võimalik maksta kolmandik palka või pool palka. See teeks selle positsiooni atraktiivseks, parimad tudengid tahaksid neid ettevõtete pakutud töid võtta, seal oleks konkurents. Ja ettevõtte mitte ei paneks käsi raudu kohe alguses, et ja pärast oled sunnismaine meil järgmised 5 aastat, sa oled lepinguga kinni, aga ütleks, aga kui sa oled edukas, siis me kindlasti teeme sulle sellise tööpakkumise, millest sul endal on veidike raske keelduda. Nii et sellised skeemid on tegelikult tööandjatel ka täiesti olemas, et ei pea mõtlema, et noh, keegi teeb kusagil midagi halvasti või pätti või noh, võtab liiga vara ära ja keelab tudengid pärast õppida. Aga tuleb olla ise ka aktiivne, noh, algusest peale panna lauale need variantid, mis soosiksid tudengite lõpetamist ja ütleksid, kuidas see siis niimoodi käituda. Meil oli tudeng Facebookis praktikal, väga selgelt, no üks asja on see, et noh, palgasummades me hakka rääkimegi, aga väga selgelt, et lähed koju tagasi, lõpetad ära ja siis 12 kuu pärast oled sa tere tulnud siia tagasi Kaliforniasse. Ja loomulikult niimoodi nad käituvadki. Ettevõtjatel on selles osas võimalus väga selgelt adresseerida nii tudengite värbamist, suunamist, neid õigete enda jaoks huvitavate valdkondade peale,
kui seal on väikene motivatsioonipakett ülikoolile, siis ka juhendajatele on motivatsiooni neid juhendada, peaksid saama kasu nii ettevõtjad, ülikool, tudengid kindlasti ja oleks ka töökohad garanteeritud. Muideks, kui siia tulevad välismaalased magistratuuri, siis nendel tasub eriti sellised pehmete meetmetega sidemed Eesti tööturuga kohe ette letti panna. Jah, see viimane küsimus on nii, kas raha on läinud õigesti, no loomulikult mitte keegi ei saa ütelda, et stipiraha on valesti läinud, eriti kui tudengide poolt vaadata seda, see kulub alati ära. Ja teine pool selle osas on, et kulub alati ära ja puudugi tuleb. Ja nii ta on, selge on see, et see väike stipide süsteem ei päästa seda maailma, ei tee meil lõpetajate arvu suuremaks ega väljalangejate arvu vähemaks, aga noh, abiks ta ikka on, nii palju on. Tahtsin tegelikult eelmisele kõneleja vastata repliigi korras, et see lahendusettepanek tundub väga kahtlaselt tudengite ära kasutamisena odava tööjõuna. Aga tudeng ammustab selle väga kiiresti läbi, et jah, kui seal on juures punkt, et pärast on kindlasti 100% olemas töökoht, siis võib-olla kannataks ära. Aga see, et ka praegu need kuuajased praktikad, mis on tudengite tasuta tööjõu ära kasutamine. Ma võin suure saladus katta, ainult meie oma vahel öelda, et tegelikult kõige paremaid tudengeid üritavad kogu aeg värvata ülikoolides töötavad teadusrühmad. Ja teha pakkumisi, et nad saaksid õppida ja teha teadustööd juba siis nende teadusprojektide pealt. Aga ma arvan, et äkki tõmbame vaikselt nüüd otsa kokku, kas kellelgi on soov viimane repliik kuidagi teha? Ma igaks üks ütleks, et on ka teise mõtlemisviisiga tudengid, kes kindlasti hea meelega selliseid, kes kindlasti tervitavad sellist ülikoolide ja firmade koostööd. Meelsest järja kasutada. Just, et nii-öelda valmistada ette see üppelaud nii-öelda reaalselt sinna IT-sektorisse tööle minemiseks, et see kindlasti on tervitatav. Ja kuulates siis kooli ja tudengite pingpongi tööandjate silma ees, et see ära kasutamine vormistub üli kiiresti töösuhteks arvestades konkurentsi tööturul, nii et sellepärast ei pea keegi muretsema. No nii, aga siis ma ütleksin esiteks meie panelistidele aitäh. Ja ma ei teagi, kui seda paneeldiskussiooni kokku võtta kuidagi, et mis me ütleksime siis, mis puudutab seda, et kas see, et õppurid katkestavad on probleem või ei ole, mulle tundub, et see, mis kõlama jäi, oli tegelikult see, et on nagu probleem küll. Midagi peaks selles mõttes ikkagi tegema, et seda katkestamist otseselt oleks vähem, aga noh, õnnetus on muidugi see, et on mitmetahuline probleem, nagu probleemid meil alati kipuvad olema ja nüüd see, mis nagu kogu see ülejäänud teemade ring, et kuidas teda siis nagu lahendada, kes siis kohanema peaks, kas koolid peaksid kohanema ja põhimõtteliselt võtmagi nagu sisendiks selle, et oluline osa tudengeid käib ja töötab tööturul ja see ongi nagu reaalsus ja seal ei olegi nagu väga midagi teha ja nende ülesandeks on pigem nagu klattida paika see, et kuidas tundiplaan niimoodi üles ehitada, et nad jõuaksid aegalt kooli ka, et või saaksid koolis käia või siis on vastupidi, et nad peaksid nagu koolis käima ja tööandjad siis, kui nad tahavad neid tudengeid kuidagi kasutada, et siis noh, eks nad siis peavad midagi välja mõtlema, kuidas neid kasutada, aga põhimõtteliselt nad juba täna on kuidagi käivad ja töötavad koolis ja tööandjad peaksid selles mõttes kohanduma, et see situatsioon on nagu selles mõttes natukene keerulisem, et noh, kui seda tänast reaalsust vaadata, siis ikkagi väga suur hult tudengeid töötab, olgu kuidas ta on ja selle jaoks, et see kuidagi pidi saakski muutuda, keegi nagu reaalselt saaks pühenduda töötamise kõrval nagu puhtalt õppimisele, et selleks me vajame nagu mõnevõrra suuremaid muudatusi, ei ole nagu nipet-näpet siia sinna. Ja võib-olla see stipendiumide küsimus ka seal juures oli äkki, võib-olla see on terminoloogiliselt natukene ebaõnnestunult sihitatud. Et selles mõttes iseenesest see, mis tegelikult selle asja juures mõte on, ongi just see, eks ole, et kuidas nagu üles ehitada see sama tugisüsteem, millest me räägime niimoodi, et nii need tublimad on premeeritud selle eest, et nad tublid on ja tõenäoliselt selles ei ole loomulikult midagi halba, et nad saavad premeeritud selle eest, et nad tublid on.
aga et kuidas just see tugisüsteem jõuaks sinna, et vähemalt selles nii-öelda tänases olukorras ta suudaks nendele tegelastele, kes võib-olla selles mõttes seda tuge reaalselt kõige rohkem vajavad. Ehk siis kell ongi see asi, et kes ei jõua mitmel rindel korraga rabada, et selles mõttes neil ei ole nii palju võimekust antud, et nad igas olukorras nagu lahendavad kõik ära, eks ole. Et kuidas nagu nendele luua mingeid mehanisme, see sama õppetoetuste süsteemiks võib-olla see sama õppelaenu lugu, millest me rääkisime siin ja mis täna võib-olla tõesti vähemalt sellisel kujul nagu ta on oma aja ära elanud. Noh, mine sa tea, midagi tõenäoliselt veel, aga noh, see on üks juba laiem teemade ring, mis kindlasti siis vajab lahendamist. Aga aitäh veel kord ja ma saan aru, et teid ootavad meened seal pool.